Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum rijalul ghaib. Dastur, ya ahlal waqti, ij'alni tahta nadrikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Sebagai langkah yang pertama dan yang lebih utama, marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah yang Maha Esa dan Kuasa, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam yang berbahagia nyoe mantong geubri keu geutanyoe keusihatan badan dan keusihatan pikiran, sehingga lé geutanyoe ka dapat tabeurkumpul nibak saboh teumpat nyang sangat meubahagia nyoe, deungon tujuan hana laén, untuk sama-sama geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan sejahtera sabe-sabe geutanyoe kirém keu sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geumé geutanyoe, nyang ka geumé agama nyoe peunoh deungon peungorbanan, dari alam jahiliyah kepada alam Islamiyah nyang dapat geutanyoe rasakan sampoe 'an detik nyoe, nyang dapat geutanyoe rasakan sampoe 'an malam nyoe. Mudah-mudahan udeb geutanyoe beuteurarah, bahagia lam donya dan beubahagia singoh di uroe akhirat. Rahmat kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada seluruh alim ulama, baik ulama nyang awai sampai ulama nyang na pada masa geutanyoe uroe nyoe. Mudah-mudahan dengan berkat ilmunya para alim ulama, udeb geutanyoe akan terarah, udeb geutanyoe beusabe dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ulôn tuan muliakan, ukeue Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, ureuëng syik geutanyoe bersama, imam besar masjid nyang geutanyoe cintai nyoe. Yang mulia, ukeue Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, nyang ka lheueh geupimpin penyerahan sumbangan seudeukah kepada aneuk yatim nyang ka lheueh tasaksikan bunoe. Mudah-mudahan buet nyang tapeubuet malam nyoe beugeuridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian penghormatan ulôn tuan kepada Abu Geuchik, Abu Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan nyang na dalam gampông nyang sangat meutuwah nyoe. Istimewa penghormatan ulôn tuan kepada para pemuda, Nyang mana padum malam nyang ka u likot, para pemuda serta masyarakat nyang na dalam gampông nyoe, padum uroe nyang ka u likot, niet deungon tujuan untuk melaksanakan acara nyang acara nyan malam nyoe ka teujadi. Padum uroe nyang ka u likot geuhias jalan, geupeugét panggong. Mudah-mudahan peue nyang niet pada masyarakat nyang na dalam gampông nyoe beugeupeutroh lé Allah, dan peue nyang tapeubuet beusabe dalam lindungan Allah nyang Maha Kuasa. Kemudian istimewa penghormatan ulôn tuan kepada kaum mak dan kaum ayah nyang ka trôn neulangkah nibak malam nyang berbahagia nyoe. Mak dan ayah sekalian, nyoe ci neutulông bék lé peugah haba, bah lôn nyang peugah haba. Karena ureuëng droeneuh ramé-ramé neupeugah haba, deuh su sit keunoe. Jadi nyoe meunyoe sama-sama tapeugah haba, hana soe deungoe. Jadi nyoe lôn peugah haba, ureuëng droeneuh deungoe, ala kadar meusijeuem, insya Allah tameulakée beujiôh segala mara bahaya, dan peue nyang tabuet malam nyoe beusabe dalam ridha Allah nyang Maha Kuasa. Mak dan ayah sekalian, nyoe watée neujak keunoe bunoe ka lheueh meukhanduri, mak. Ha, nyoe keukompakan keuneuk deungoe sigoe, karena keukompakan ureuëng agam malam nyoe luar biasa. Pemuda nyang na di Blang Poroh nyoe luar biasa. Masyarakat nyang na di Blang Poroh nyoe luar biasa. Takalon deungon mata, tasaksikan nibak malam nyang berbahagia nyoe acara nyang begitu hebat geupeugét lé para pemuda serta masyarakat-masyarakat nyang na nibak malam nyang berbahagia nyoe. Luar biasa. Nyoe ho nyang lôn jak lôn sabe teukeunang keupada Blang Poroh. Ha. Man bunoe watée kujak, payah kutelepon saat panitia, ho rhah jalan nyoe ho tawét. Padahai 3 thon nyang ka lewat, 3 thon nyang ka lheueh, pernah acara lagée malam nyang berbahagia nyoe. Ka mak, rot noe lé. Salatullah. Beukompak, Mariana, beukompak. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah. Ka, di Imrul. Di keudeh. Mariana Jumeleh. Mak, ci tiga aku nak dengar. Ci beuh. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah. Mak. Tateukeudi na lakoe di Blang Poroh nyang salah geuwoe malam. Na hinoe. Na, na hinoe. Roh muwoe rumoh janda, na hinoe. Tateukeudi. Ho neuh. Deungoe lé. Teukeudi na lakoe asai malam ka salah geuwoe. Nyan mak ngon beureukat ie seulaweuet neubi keu suami, insya Allah suami nyan geupeutunyok lé Allah, suami nyan sadar. Kana sibeurangkasoe nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeutroh cita-cita lé Allah. Sibeurangkasoe nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeumudah raseuki lé Allah. Sibeurangkasoe nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeukaya lé Allah. Sibeurangkasoe nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeuseunang lé Allah. Sibeurangkasoe nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeubahgia udeb donya dan akhirat. Teukeudi lakoe salah geuwoe mak cok ié putéh saboh glah. Kalon keunoe. Halo bro, kalon keunoe. Ié putéh. Mat ié putéh rajah ngon seulaweuet. Kiban cara Teungku? Buka phon seulaweuet hai mak, seulaweuet dalam seumbahyang. Kalon keunoe. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, fil alamina innaka Hamidum Majid. Pruh. Óh lheueh pruh nyan hai mak, beuet jaroe meudoa. Peugah bak Allah, "Ya Allah, lakoe lôn, ya Allah. Asai ka malam ka salah geuwoe, ya Allah. Aneuk ka ramé, cucoe ka ramé, ya Allah, cukôp malée lôn buet lakoe lôn, ya Allah." Sabé watée ka lheueh barô meuho woe. Maka deungon beureukat ié seulaweuet nyoe, ya Allah, beusadar lakoe lôn, ya Allah. Malée lôn ngon ureuëng tuha gampông, ya Allah. Malée lôn ngon Abu Geuchik, malée lôn ngon para peumuda gara-gara buet lakoe lôn, ya Allah. Neupeusadar gobnyan, ya Allah. Keumudian mak, barô peule seulaweuet. Dumna tapeule tujoh goe. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Beuna wa sallim ujong lagée peurintah. Ka sigoe. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Ka dua. Tujoh goe pruh. Óh lheueh nyan ho tamé Teungku, neupeuduek hai mak beumeusom bacut. Bék neupeuduek bak jeuneula toe ngon pintoe, geupike lé lakoe irah ié. Sabab lakoe uroe nyoe hi sagai beuhe, pada hakikat geusuon. Hi sagai watée geujak, geusong dada, watée geureuhem lé gob sigoe matrét laju. Hi sagai. Sakét iék teungoh malam, geuneuk teubiet u luwa han geujeuet. Mon i dalam hana, nyang na mon i luwa, sampéng mon kubu. Nyan meunyoe duek inoe Aceh ka lé peugah, "Nyoe meunyoe kujak lôn Palestina kusoh saboh-saboh. Meunyoe kujak lôn Palestina kucok aneuk bom kupasoe labah." Poh 3 malam sakét iék, hana jijak bak mon kubu sampéng. Kubu Palestina duek inoe mantong doa. Malam seulanjut jih rajah lom. Dumna le Teungku tarajah tujoh goe. Malam keulhée rajah, malam keupeuet rajah, beuna tujoh malam. Barô bi keu lakoe. Bék neupeuleumah, bék neukheun bak lakoe. Heuh, ié seulaweuet bék salah neuwoe, nyan geutampa neuh. Meukiban sit Teungku, cok ié nyoe mak boh lam ié le. Cok ié nyoe boh lam ié jai. Lakoe jieb jieb, peurumoh jieb jieb, aneuk jieb jieb, jamé jieb jieb, mandum gaséh sayang keudroe neuh. Ci teh. Nyoe nyang lôn ceurita nyoe mak ka lheueh keujadian. Sidroe ureueng inong lakoe geuh ureueng kaya. I Medan geukeureuja, nyang na geuwoe u gampông lam sibuleuen peuet malam. Ureueng inong han ék geuseumiké sibuleuen peuet malam. Han ék geuseumiké. Gobnyan nyang peureulée lam sibuleuen beuna lah meu-15 malam. Geumeurumpok geutanyong bak lôn, "Hai Teungku, kiban cara tapeugét?" Kupeugah, "Hai Cut Kak, ci hambo ngon ié seulaweuet." Teunyata mak dan ayah sekalian, óh lheueh geurajah ngon ié seulaweuet meutamah susah. Pakon? Lakoe hana geuteubiet-teubiet i rumoh. Nyoe Teungku ka hék gohlom, pakon? Hana geuteubiet-teubiet i rumoh. Mampu masalah. Kan kana droeneuh. Barokon neupeureulée lagée nyan, ka beutôi Teungku, watée ku seumeurah, gobnyan di sampéng geuduek. Kan kana ureuëng bantu, ka beutôi Teungku, watée ku magun geuceumukeh saát. Nyan ban mak watée jihambo lé ié seulaweuet. Nyang keujeuet lé geutanyoe bék asai ka sakét bacut ka lé bak dukon. Asai ka na masalah bacut ka lé plueng keudeh bak dukon. Peubuet bak dukon. Nyoe lakée meuáh keupada dukon-dukon. Nyang rajah ureuëng ngon Fatihah itu bukan dukun namanya. Nyang rajah ureuëng ngon kulhu nyan kan dukon. Nyang dukon nan teungoh mak. Meuseue troh droeneuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na? Lakoe lôn. Putra teuma lakoe. Aneuk geuwoe. Cok lôn keu lakoe. Keunoe, keunoe, keunoe. Imat bak ulée dukon. Ho, nyawa peuti. Nyoe kèe ka troh. Nyan nyang Italia. Tapi meunyoe geurajah ngon kulhu itu bukan dukun, rajah ngon Fatihah nyan kan dukun. Tapi lé geutanyoe hai mak, beuseuréng-seurénglah peue mantong na keujadian bermulazamah deungon seulaweuet, lakée bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat seulaweuet neubri ya Allah pulan, pulan, pulan." Adék lôn nyang dara-dara, ho kheueh. Nyang gadis-gadis, meulakée bak Allah. Ya Allah, ngon beureukat seulaweuet neubri sidroe keu lôn sidroe imam nyang peutamong lôn lam syeuruga. Meunan ka lakée. Ya Allah, ngon beureukat seulaweuet nyang lôn baca, neubi sidroe imam keu lôn nyang mé lôn lam syeuruga. Meunan lakée, bék ka lakée nyang kaya. Gohlom teuntée nyang kaya nyan treb kamoe udeb, gohlom teuntée. Le that keujadian di Aceh. Lheueh meukawen, cukôp bahagia, lakoe kok jai péng. I lakoe nyan méuh bak takue sôk biréya lakoe nyan. Luweue-luweue aneuk SD. Sabab ureuëng uroe nyoe nyang hi-hi kaya, nyang ban-ban kaya, nyang ban-ban kaya, sôk luweue-luweue aneuk SD. Nyan nyang ban-ban kaya. Taloe takue biréya hinoe, watée jak peubusong dada lom, meuteuôh kée kaphé. Ban saboh nyan ijak mato na moto Pajero supot-supot saboh. Tieb malam iteubiet ngon peurumoh, isinong nyan gleueng dumpat ipakée. Bak jaroe hinoe bandua krek, bak aki bandua krek gleueng. Ureuëng watée geu-eu meuheuet geuh, tapi hana ngon geubloe, weueh até geuh. Tapi lakoe jih maha kaya. Lakoe jih cukôp jai péng mak. Tapi le that keujadian uroe nyoe, peue treuk keujadian, hana treb imudeb ngon lakoe nyan. Óh lheueh nyan ka u dayah, dayah teuh lam peunjara Tanjung Kusta Medan, Leumboi Sa. Óh tatanyong peue na masalah bang, 40 kilo itu mah. Alah hai Teungku, bak kupike, barokon lueng nyan leupah kulumpat, rupa jih meusangkot. Meunyoe barokon tiep malam iteubiet ipuwoe keuluwarga, iboh limo, boh apel, boh salak, boh anggor, ipuwoe mandum keuluwarga, péng luar biasa. Tapi di saat suami ka lam penjara, inong hinoe gampông meusapeue boh tan lé. Keujeuet hai dara-dara meutuwah, adoe-adoe lôn. Lakée bak Allah. Ngon beureukat seulaweuet lakée bak Allah, sidroe lakoe ataupun sidroe imam nyang mé lôn lam syeuruga. Jaga droe beugét, adoe. Nyoe masa-masa reuloh. Aceh jameun ithée deungon Seuramoe Meukah, Aceh jameun ithée deungon Aceh Darussalam, tapi Aceh uroe nyoe maha reuloh. Mak, jaga aneuëk beugét. Lagée geukheun lé ureuëng awai. Andaikan aneuëk inong ka lheueh jibaba, sayang óh watée singoh ingat saudara. Kareuna tatakon karot beurbadan dua, han meuho silée malée ho taba muka. Meunyoe jih lagée nyan, sayang jih meulimpah na. Gadôh maruah bansa, malée kawöm dubena ingat-ingat saudara. Wahé adék-adék lôn nyang kawöm hawa, tajaga tuboh gata yoh goh binasa. Meunyoe ka kanjai sagai tan lé hareuga, rata dum ureuëng jingieng ngon iku mata, nyang ladôm cit jibeb, ayeb that hai dinda. Beugét-gét jaga droe, bék sampoe binasa, ingat-ingat saudara. Jaga. Hei, bro. Jaga. Kok meuhai keu awak kah? Maté awak kèe. Padum ka simayang? Padum? Peue? Adoe meutuwah ka ingat awak droe keupeuet uroe nyoe simanyang. 4 juta. I kamoe mak barosa baleueh meuyak kalon rah barô u Lamie, Lamie Nagan Raya. Troh keudeh teukeujot i kamoe, nan teudum mak iboh, 50. Idroe watée peugah 50, kucok kalkulator kali-kali ju. Lôn kali lét mai 200 leubeh ju. Hana masalah 200 leubeh, oke lah, hana peue-peue. Yang penting segel belum rusak. Hana masalah yum 15, jeulamé 15, hana masalah jeulamé 50, hana masalah jeulamé 25, segel belum rusak. Bayangkan mak, i kamoe óh uroe sikrôp bak jaroe. Bayangkan hai adoe meutuwah, i kamoe óh uroe meupeugét bangunan meuseujid, meupeugét rumoh gob. Idhôt lé keupala tukang karena teulambat datang. Tapi demi pujaan hati beulahan jantung. Bak meupike keu syedara nyan uroe malam, meupeusibok droe, meupeususah droe, hana masalah. Keuseb jeulamé. Tapi le that keujadian. Le that keujadian. Le that-that mak keujadian. Tameulakée bék na di blang poros nyoe. Malam phon iwoe linto. Nyoe le that keujadian di Aceh. Ilôn na ngon sidroe keujadian. Teungku lom. Malam phon iwoe linto. Watée iwoe linto, ira barô cukôp taát hi. Pakèk leuko mikheun lom bak linto, "Teungku, seumayang Isya ilée." Seumayang Isya. Nyoe memang. Geudong imum linto jih, idéh makmum ilikot. Indah. Kejadian demi kejadian, óh lheueh kejadian, óh lheueh kejadian. Peue kheun linto? Beudôh dong. Peue lagèe nyoe? Putra, bang. Bèk kapeungeut lôn. Nyang kuharap kon lagèe nyoe, kon lagèe nyoe nyang kuharap nyoe, pakon lagèe nyoe, bèk kapeungeut ko. Oh, balok aneuk kutubu. Bu aneuk kutubu, ma keuh. Na kateupeue jameun bak kupeutheun kah ngon ureueng chik kupaké, na kateupeue. Mak lôn awai kon ka geuwanti-wanti bèk ngon kah, geudeungoe-deungoe bak kah, kupeugah lôn bak mak, kupeuyakin ma ku, mak bèk neudeungoe haba gob, nyan fitnah. Bèk neupatéh-patéh mak haba gob, haba lôn neudeungoe. Sehingga yakin mak lôn, yakin ayah lôn geujak eu kah tanoh blang geupeubloe. Lheueh pesta baroesa utang jinieb ka lheueh habéh geubayeue. Ban saboh nyan utang, tapi pakon lagèe nyoe kapeugah lôn adom dua. Kapeugah ngon soe? Pane jak peugah, padahai ngon ôk-ôm jameun masa lam darurat. Sare jak mé sie kaméng baroe. Oke. Kukoh lé bacut. Nyang panitia ka geumat plôk Indomie. Nyang bèk neupiké bagi Indomie keu. Nyan ureueng droeneuh mak, nyan boh seudeukah keunan. Dan teungku neujak aju, tapi bèk tajam-tajam. Neujak bacut-bacut. Pokok jih mak asai ka lhuek meudeungoe lhuek. Sabab nyang tinggai nyan. Keupeue roh guna hareuta neukeubah, tanoh blang luwa meudan suasa, bak watèe nyawöng jiwoe bak Allah, hana faedah bandum hareuta. Dermalah, dermalah bak jalan nyang ridha. Bantulah, bantulah teumpat nyang mulia. Balasan Tuhan bri, Nabi na neupeugah, fahla meuseudeukah nyan meulipat ganda. Ha, neudong ikeue, watèe ka geubli barô minah. Lhuek, lhuek, yue lhuek, lhuek. Nah, jok, jok, jok. Bibina, bibina. Nibak sagoe jih kalau mi, ka geumat péng ipak. Jok. Buka. Kai, tanyoe buet droe deh. Kembali ke laptop. NH ka kupeugah. NH kupeugah, Nur. NH. Iwoe. Malam nyan rot jeuneula mak itreun iwoe jak tutuek rumoh yah. Teukeujot yah. Ayah! Geupeugoe lé ma. Oh! Ayah! Geukheun lé ma. Hai! Sagam tanyoe iwoe. Putra ka peugah, malam nyoe jih bai woe bak peurumoh, malam phon, bèk ka peugah macam-macam. Dideungoe su sigoe teuk. Ayah, sagam tanyoe buka pintoe. Geujak bak pintoe, geubuka pintoe. Ban geukalon aneuk agam ka iwoe. Geukheun lé ayah, "Aneuk, keupeue kawoe aneuk meutuwah?" "Ayah, haba bèk lé neupeugah, ulèe ku hana paih." "Peue ayah hana paih aneuk?" "Ayah, neuiem jak. Neuiem ayah, bèk lé neuteumanyong." "Pakon han kuteumanyong lôn ayah keu putra masalah, putra na masalah, pakon susah keu that?" "Hana peureulèe susah keuneuk lampôh geutanyoe, ipa geutanyoe jai mantong lampôh, putra susah keuh. Hana péng tapeubloe lampôh, péng beuna, putra susah keuh." "Ayah, kon péng ayah." "Putra si aneuk?" "Hana lé ayah." "Putra ayah hana lé?" "Hanco ayah." "Putra nyang hanco kapeugah?" "Awai gob blender ayah." Susah gob. Susah that kamoe agam. Maka uroe nyoe adoe meutuwah jaga, jaga droe adoe meutuwah. Mak jaga aneuk, lôn mak na aneuk dara kusit, dua lhèe aneuk dara. Ilôn mak sinyak phon mak aneuk dara lôn glah 3 SMA. Sinyak lôn phon glah 3 SMA. Leumboi dua glah 2 SMA, beda sithon sagai, kamoe sithon thon. Ban tapeugah ma watèe tajak bak dakwah, trok bak dakwah kon bu-bu mangat geubi vitamin mandum. Pokok jih watèe tawoe mulod na lé na aneuk miet, hana meudoa. Ilôn mak watèe kupeugah keu aneuk droe, ilôn na aneuk droe ku. Watèe kupeugah keu aneuk dara, ilôn na aneuk dara droe ku. Lôn mak limong keu aneuk miet. Maka uroe nyoe hai teungku, uroe nyoe hai mak, nyoe gara-gara HP Android nyang jeuet internet nyoe bahaya mak. Hai mawa. Droeneuh nèk nan teuoh video call ngon HP nyoe. Ho nèk kah? Kadang-kadang iéh cuco neuh ngon droeneuh. Iéh cuco, malam iéh ngon nèk. I nèk asai ka poh 1 malam geubeudôh geujak seumayang tahajud. I nèk. Wajar lah, ka jeuet keu nèk. Geubeudôh geuseumayang tahajud, geuibadah, lheueh geutahajud geuwirid. La ilaha illallah. Nyang teungoh malam ini. La ilaha illallah. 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 Nèk teungoh malam. Cuco lam kama teungoh wirid. Ibuka video call, hai nèk video call, i video call ngon awak droe ku ilok seukôt. Ku parah awak lôn seukôt. Teungoh malam i video call, hai nèk video call nyan deuh ureueng langsong. Deuh awak lôn seukôt lam HP. Aneuk dara droeneuh, cuco droeneuh deuh keudeh u lôn seukôt lam HP awak lôn seukôt teungoh malam mak. Teungoh malam nèk. I droeneuh neuwirid. I jih wirid. Maka adoe-adoe lôn, lôn yakin i Blang Koroh nyoe hana. Tapi sangat lôn yakin. Meunyoe na sidroe-droe. Oh, watèe tapeusapat le tu. Perkawinan Abdullah dengan Aminah tanpa proses pacaran, mak. Halo, bro. Perkawinan Abdullah dengan Aminah tanpa proses pacaran, hana meuturi ureuëng nyan dua. Tulông treble neupeubuet jeuet. Treble. Bék peudeh that, punyai ureuëng nyan. Tulông rayeuk. Ha. Son kapah, ka beureh nama. Mantap. Mak, perkawinan Abdullah dengan Aminah hana meuturi ureuëng nyan. Soe nan ayah Nabi? Soe nan? Abdullah. Balée nyan soe nan ayah Nabi? Bék idola, beurôh. Beu-o geubak geuseuôt, idola. Abdullah ayah Nabi geutanyoe mak ureuëng geupeulihara lé Allah, maksiet teujaga. Keutampanan Abdullah luar biasa. Aneuëk dara kota Meukah, ineuk peugah haba ngon Abdullah, han meurumpok peugah, kareuna Abdullah geujak aju gét nyan. Meusti ineuk peugah, "Bang, ka leupah geujak Abdullah." Nyan ban Abdullah ayah Nabi geutanyoe, padahai beliau cukup tampan. Tapi cukup iya geuh, maksiet nyan cukup iya geuh. Han geupeugah haba ngon aneuëk dara Abdullah. Sombong ka keu sombong. Na aneuëk dara nyang beungéh di kota Meukah, jipakat sama keudroe-droe. Di-WA teungoh malam. "Oi, singoh ho kajak?" "Hana reuncana kuak les siat." "Bék ka les. Singoh talos meunan." "Peue ka peugah?" "Singoh Iwati, Ikasemi, Ikasom, Ilaili, Inur." "Peue teuma?" "Singoh geutanyoe talop lam pungo." "Apa itu pungo?" "Peue pungo dah?" "Lueng." "Inoe lueng pungo mah." "Peue inoe?" "Lueng pungo atau pungo itu lueng? Kiban inoe?" "Pungo itu dalam lueng." Oke, bro? Singoh ilop lam pungo tujuan ineuk drop Abdullah. Hai itu ineuk peugah haba, sikrek mantong ineuk peugah haba ngon Abdullah. Hai pike keutampanan Abdullah, ayah Nabi geutanyoe nyang geujaga lé Allah. Imeusom awai. Watée Abdullah geujak kota Meukah, miteubiet. Nyan bangla hana peuluwang. Abdullah lagée tapeugah bunoe, peue ho geuplueng, suap, suap, ung, geuplueng. Nyoe mak kubi iéleumé keudroe malam nyoe. Eunteuk watée neuwoe bak dakwah, neucidrop sigoe banglah blang poroh. Ha. Neudong bak reumang-reumang maju. Ban troh banglah. Hai banglah nyang gohlom na inoe. Ban troh banglah, neupagab ju. Nyan banglah. Hana peuluwang. Nyan pasti geuseuôt. Alah, ho kuplueng laén, kuplueng nyang na teuka. Abdullah ayah Nabi geutanyoe tidak demikian. Ureuëng geupeulara lé Allah. Hana lagée nyan, hana meuturi deungon Aminah. Hana pergaulan-pergaulan watée nyan ngon aneuk-aneuk dara kota Meukah. Hana. Geuwoe troh u rumoh hék geuh, watée hék nyan meuhah-meuhah, geutanyong lé ayah Abdullah nyang beunama, soe nan ayah Abdullah? Ibalée? Soe nan ayah Abdullah? Ini watée tatanyong deh, ka pura-pura pot droe jus. Bansai ka tanyong keudeh. Hana? Slow, slow Mariana, slow. Geutanyong lé Abdul Muttalib bak Abdullah, Pakon hék that aneuk meutuah? Lôn plueng, Abi. Keupeue kaplueng aneuk? Ilét, Abi. Soe lét aneuk? Bandét, Abi. Cok keusimpulan, kana geukalon Abdullah ka rayeuk, geutanyong bak Abdullah, "Aneuk, kupeukawen keudeh gata, aneuk?" Peue geujaweueb lé Abdullah, "Ayah, meunyoe ayah kalon lôn kira-kira ka mampu untuk meurumoh tangga, silahkan, Ayah. Tapi meunyoe ayah kalon lôn kira-kira gohlom mampu untuk meurumoh tangga, bék ilée, Ayah." Nyan ban jawaban Abdullah. Meunyoe tanyoe, "Agam, kupeukawen keudeh kah, ka jameun ka kupreh, hantom tanyong." Tapi Abdullah, ayah Nabi geutanyoe, tidak demikian. Ureuëng geupeulara lé Allah. Geuhôi lah Abu Lahab. Watée eu barô Abdullah, roh Abu Lahab. Kenapa? Peunteng Abu Lahab lam kawan. Abu Lahab bék neupike ron mak ureuëng Abu Lahab muka hitam, ureuëng nyang muprok segala macam. Hana, Abu Lahab cukup lagak ureuëng. Kok ganteng ureuëng Abu Lahab. Peunteng peuran Abu Lahab, pakon? Karena aneuk dara kota Mekah nyang sering-sering jak ngon Abu Lahab, nyang geuturi mandum. Hati ka saja nyoe. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Lahab, na lôn Nabi. Nyoe adoe keu Abdullah keuneuk eu barô." "Gét, Abi. Masalah barô kota Mekah nyoe urusan kah. Kah nyang turi aneuk dara mandum kota Mekah." "Beutôi, Abi." Geubeudôh Abu Lahab, geupeugah teuk peungumuman, peungumuman. Bina aneuk dara kota Mekah singoh poh 9 meusapat mandum keunoe bak lapangan. Tujuan dan maksud Abdullah keuneuk eu barô. Nyan ban peungumuman. Singoh hai ma aneuk dara kota Mekah meurinu bak lapangan. Lip cukup mirah-mirah, beudak cukup lagak-lagak ipakée. Cukup lagak-lagak adak neuh watée nyan. Idong hinan. Ingieng lé bak ngon. Ka kadang tong lôn keudeh. Hana level ngon kah. Hai ureuëng inong tapi pikir. Maksud jih Abdullah nyan beugét nyan. Kau likot, bubu keunoe bék kasak keunoe likot. Bacut mantong hai kak, lôn bacut mantong asai galak aki inoe. Kideh. Imsak-sak. Kok lagak, idroe hana neueu. Idroe kupitan. Ipike lé awaknyan nyang pareksa Abdullah, hana iteupeue nyang pareksa Abu Lahab. Kok gét idong. Ban troh Abu Lahab. Abu Lahab phon tamong. Ban geu-eu lé Abu Lahab. Oh, ma, kah keupeue hinoe kadang. Malam baroe ngon lôn kajak keudeh. Nyoe peunteng Abu Lahab lam kawan. Geu-eu lom. Nya ka eu kah. Keudeh. Geu-eu uma, uma, uma awaknyan keunoe jak dong. Peue buet awak kah keunoe? Jak woe mandum. Mandum jak woe, soh lapangan. Geuwoe Abu Lahab geulapor, "Abi, hana abi ra barô keu nyak lah." Meukiban teuma, "Maskon hana ra barô, hinoe dum ra barô." "Beutôi abi, tapi kuturi mandum." Meukiban man kuci jak u gampông lé keudeh, u glé-glé bacut toto ngon blang poroh. Geubeudôh Abu Lahab geujak teuk u glé geujak eu ra barô, meunyoe kheun ureuëng awai kan ureuëng glé nyan boh lam ôn. Ya kan? Blang poroh nyoe keu ra barô boh lam ôn. Lôn yakin. Gleh mandum inoe. Watée geubeurangkat Abu Lahab geubri aneuëk buah geuh padum droe, na aneuëk buah geuh lhée droe. Geujak Abu Lahab. Teungoh geujak-jak Abu Lahab deuh kalon sidroe aneuëk dara. Aneuëk dara nyan mak bai kalon rombongan ureuëng agam. Hana idong lé bak jalan. Ka lagée aneuëk dara ilok suko. Ilok suko meunyoe kalon agam. Su. Wow! Nyan ilok suko. Kemudian dara nyan bai kalon barô patéh rombongan Abu Lahab meuturi tan. Itôb droe, ibalot droe, iplueng. Bulat. Kalon lé Abu Lahab. Oh, ikheun bak ngon. Na ureuëng plueng. Soe? Aneuëk dara. Kiban? Lét. Teungoh lét-lét mak hana muho lé. Ka gadôh. Geu-eu lé Abu Lahab hana muho lé, geudong teuk bak saboh rumoh. Ikeue rumoh nyan na ureuëng agam sidroe. Geukheun lé Abu Lahab. Halo. Ureuëng agam nyan teungoh geudong-dong. Halo. Abu Lahab hanjeuet bi saleuem, cirét. Geutanyoe tu. Halo mak, halo mak, kan assalamualaikum ngon mai. Halo mak, sehat? Pat neumak? Nampak lam keureupôh iték deungon kubi eumpeuen. Kheun lé Abu Lahab, "Hai." Ha. Nan kalon bunoe sidroe aneuk dara lewat keunoe, iplueng daerah nyoe bunoe. Oho, na bunoe iplueng keunoe, boh, boh. Keu lôn kudong bunoe inoe, hana kalon iplueng aneuk dara plueng keunoe. Hai daerah nyoe iplueng. Jikeurok iplueng, boh, boh. Oh, nyang na plueng ikeue lôn bunoe aneuk dara lôn, rumoh itamong. Nyan nyak Minah lôn. Rupanya hai mak nyang plueng bunoe nyang kalon ureueng agam, Aminah. Beda ngon Aminah Lhoksukon. Rupanya nyang dong ikeue rumoh itulah ayah Aminah yang bernama, soe nan ayah Aminah? Abdul Muttalib lom. Ya, sek-sek lah. Beuna perkembangan nyoe. Ih. Soe nan ayah Aminah? Ayah Aminah, soe nan? Soe nan? Pun. Ayah Aminah, soe nan? Abdul Wahab. Ni aneuk miet di beutôi. Pat aneuk miet nyang meunoe? Ayah Aminah hai mak Abdul Wahab. Ningat sikrek-krek. Tiep thon dakwah inoe peutuwon. Buka. Soe nan ayah Aminah? Buru. Ha. Abdul Wahab. Na ureueng peugah jameun. Heuhei si Hab, bèk neukheun Hab. Na ureueng peugah jameun, lheueh nyoe lheueh goe. Na sidroe pancuri jameun daerah Lhoksukon nan si Hab. Ngeuet bangai tinggi-tinggi meusapat. Bak simalam ikheun lé komandan, Hab. Ya. Bak rumoh Pak Geuchik, iték raya-raya that. Ya cok. Ibeudôh si Hab, imeumpang cukôp raya. Troh keudeh watèe neuk drop iték berhadapan langsung ngon iték panyang takue keunan. Iték nyan kan imusu. Watèe idrop lé si Hab, iték nyan imusu. Ya trép, sut ya trép si Hab. Idrop sigoe teuk. Umai turi gèe. Itiek eumpang-eumpang, ui plueng. Ikheun bak komandan, "Komandan, hase, pakat?" "Iték Pak Geuchik carang-carang that." "Kiban carang-carang?" "Watèe keuneuk musu, watèe keuneuk drop imusu." "Kiban imusu?" Keujeuet beurôh-rôh neukheun. Soe nan ayah Aminah? Abdul Wahab. Buka. Geutanyong lé Abdul Wahab, "Man peue urusan lé aneuk inong?" Kheun lé Abdul Wahab, "Awak kah pane awak? Peue awak janggot seungka, peue awak blang puroh awak kah?" "Kamoe dari kota Mekah." "Peue urusan?" "Kamoe utusan Abdul Muttalib jimita dara barô keu nyak lah." "Hah? Ka rayeuk nyak lah?" "Ka." "Abdullah aneuk Abdul Muttalib kan?" "Ah." Oh, meunyoe keu nyak lah na ada baru kupike keu Lahab, meunyoe keu Lahab hana barang. Hana geuteupeue Abu Lahab itu. Abu Lahab geugeusuk dada, sakét, di sini sakét. Geuwoe geulapor bak abi, "Abi, na abi Rabaro keu nyak lah, pat Rabaro, hideh hi gampông, soe nan nih, Aminah, soe po aneuk?" "Aneuk Teungku Wahab." "Oman, syara teunyan paih that." Hana treb mak. Terjadilah perkawinan Abdullah dengan Aminah tanpa proses pacar. Na meuturi ureuëng nyoe dua. Hana. Na geuchat-chat ureuëng nyoe. Hana. Na geujak-jak dua, geujak malam geuwoe malam singoh. Nah. Awak gah nah. Hana treb terjadilah perkawinan. Abdullah cukup tampan, Aminah cukup cantik. Geuduek ateueh peulaminan, oh, cukup hayeue. Cocok. Geuduek Aminah, geuduek Abdullah. Ureuëng watée geuduek peulaminan tahe mandum. Abdullah cukup tampan, Aminah cukup cantik. Tahe. Beda ngon geutanyoe, mak. Geutanyoe watée taduek peulami ureuëng tahe. Rabaro bulat lagée manoe gotong. Linto pijuek panyang. Ingieng lé ureuëng keu bangat ai. Cit ka panto ka eu lagée peue. Geng ka siplôh. Pulom nyang pèk-pèk watée trok bak khauri keunan. Model ureuëng nyang pèk-pèk keunan, lagée taikat bak iku asèe keunan. Nak ni teumèh. Keunan ladôm urina. Lagée meunan. Nak ni teumèh jak ban saboh nyan. Isyarat kèe baroe, isyarat kèe baroe sayang, kulagak teumèh lakoe jih lakoe. Nah, ya, model nyang gampông keunan. Kok jai. Nyang ngon ureuëng lagée nyan kan hana jeuet that tameungon malée. Neujak droeneuh nak beulanja ngon suami neuh, meurumpok geuh nyan di bak pasai. Habéh jak ngon lakoe, sang-sang meugah ngon lakoe. Peue urusan lé geuh nyan? Na ureuëng nyan kan? Kok jai. Linto barô iteubiet u luwa, beungoh ijak-jak dua ngon barô. Linto barô. Geuh nyan teungoh gadée ija. Sang. Suap geubuka ija. Linto barô teungoh ijak-jak ngon barô. Geuh aneuk geuh. Hoi. Nyan aneuk geuh nyan lagée geuh nyan. Igrob u luwa, putra mak. Ye. Eh, hai, peuleumah mesra, hai. Nyan, hai musoh aneuk geuh. Tiga kana si lakée hana lagée nyan. Peue urusan. Na, geuh nyan ureuëng. Dum. Blang paroh nyoe dum. Meunyoe hana mumprok, breueh-breueh peue keunan. Breueh PKH, geusilak rok bak meulasah. Lét mai keh hantom meureumpok ata nyan. Nah, inoe. Duh. Keu ureuëng sat sabe bi, keh hantom meureumpok, aneuk keh hana meureumpok. Pak geuchik keu umat keudroe keuh. Padahai nan hideh jiacak i Jakarta soe-soe keunong, kon seunang-seunang ureuëng nyan geuboh. Ikei breueh meusigoe hantom geubi breueh. Ma geuh. Na ureuëng lagée nyan. Dum. Ka meunikah Abdullah dengan Aminah tanpa proses pacaran. Rupanya mak dan yah sekalian, Buka. Teungoh-teungoh berbulan madu Abdullah dengan Aminah, teungoh-teungoh berbahagia Abdullah dengan Aminah, ternyata Abdullah ka neucok pulang lé Allah, Aminah tanpa suami dalam kehidupannya. Hana treb mak lahé Nabi geutanyoe tanpa seorang ayah. Lahé Nabi geutanyoe, wahai mak, salah saboh keulebihan watée lahé Nabi dalam keuadaan bèe wangi. Mariana? Lahé Nabi dalam keuadaan bèe wangi. Geukheun lé ulama-ulama nyang awai, Nabi Muhammad salah saboh keulebihan watée lahé bèe wangi, maka Nabi cerdik dan pandai. Geukheun lé ulama-ulama nyang awai, sibarangkasoe suami istri, berhubungan suami istri atau ibadah suami istri dalam keuadaan bèe wangi, lakoe wangi, peurumoh wangi, lahé aneuk bak adat carông, hana patéh teh. Ulang lé. Nyoe beugeudeungoe lakoe. Lahé Nabi hai mak dalam keuadaan bèe wangi. Geukheun lé ulama-ulama nyang awai, sibarangkasoe suami istri yang berhubungan suami istri atau ibadah suami istri dalam keuadaan bèe wangi, lahé aneuk bak adat carông. Oh, teuh tapeugah wangi nyang hék soe, kamoe agam. Pakon hék, ureueng agam ureueng meurukok, lôn ureueng meurukok, bèe nafah ureueng meurukok, bèe bui. Lôn ureueng meurukok. Hai kuboh lôn rukok, glah 5 SD lôn ka kumeurukok. Watée nyan piep kucok rukok, cu rukok ureueng syiek lam kantong bajée. Watée nyan geupiep jameun rukok Falcon, yum rukok Falcon nyan 250 rupiah. Lagée rukok Ardat ureueng. Asai ka geuleuhat bajée, ilôn suab lé kutarék u babah. Nyan glah 5 SD. Lôn ka kumeurukok. Sampoe uroe nyoe. Na reuncana boh, Teungku? Hana. Mangat that rukok. Nyoe ka batuk, kon batuk gara-gara rukok. Nyoe batuk keuneuk tangeun ni keulewat. Batuk 100 uroe. Nah, inoe batuk 100 uroe kan? Sama-sama kita keuneuk tangeun. Hana peue meuubat, han puléh. Beutôi 100 uroe sit. 99 uroe han puléh, teutap 100. Peugah. Ureueng agam ureueng meurukok, watée geujak bak dakwah keunoe geupajoh boh puyôh ngon ranup. Kan ka meusangkot boh puyôh ngon ranup. Meutamah piep rukok, geutanyoe ureueng agam nyang geuwasiet lé ulama-ulama awai beuwangi sit. Watée taneuk ibadah deungon istri, berhubungan suami istri, geutanyoe agam beuwangi sit. Woe u rumoh sikat igoe lom. Lheueh sikat igoe peugah meunoe hai. Hah! Cicôm, pubèe. Óh lheueh nyan com bèe geutiek, pubèe. Meunyoe ureueng inong ka geudong keudroe geuh. Ladôm hai Teungku, ureueng inong meudeurita batén gara-gara lakoe geuneuk peugah han geujeuet. Hei! Peurumoh geutanyoe ladôm meudeurita batén gara-gara lakoe, bèe nafah lakoe, bèe bui. Peurumoh han geujeuet peugah, kadang-kadang ka ladôm-ladôm na peurumoh nyang beuhe geupeugah, "Kok nyang bèe nafah na?" Icah lakoe ka peugah nyan, takat enteuk. Seulama ka mat-mat HP WA ka peugah nyang bèe nafah lom. Padahai pih nyoe. Meudeurita batén ureueng inong gara-gara geutanyoe. Hoi! Ka nyoe, mak. Hoi, ka nyoe. Nyoe, nyoe. Ureueng inong ka geudong seutèl keudroe, ka geuteupeue boh keudroe, ka geuteuparah keudroe geuh. Di saat suami ka bèe wangi, peurumoh ka bèe wangi, nyan malam nyan teujadi ibadah suami istri, teukeudi singoh teudong ata nyan lahé aneuk miet, carông. Ibeudôh jeuet sikula aneuk geutanyoe. EQ teuga that, ma ngon yah wangi. Troh bak rumoh sikula kheun lé ibu. "Sini, Nak." Suap idéh. "Apa, Bu?" "Berdiri di sini. Jangan berdiri betul, ya." Idéh ngon idéh. "Ini Budi," kheun lé ibu. Aneuk geutanyoe EQ teuga that. "Ya, ini Budi." EQ teuga. "Ini bapak si Budi." "Benar sekali, tapi sudah mati. Itu bapak si Budi." EQ teuga that. Wangi ma ngon yah. Membalek tapuléh pineung. Tum, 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 cok pineung adé lé lawok. Tum, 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 adé lé lawok. Lakoe keu nyan cit. Bèe, bèe abo. Lahé aneuk miet singoh meunurot nyan. Ibeudôh aneuk miet jeuet sikula, troh bak sikula poh 8 seumeungeut sahab. Ha. Ibabah rot noe ru. Suah. Geukheun lé ibu, "Aneuk, ibabah rot saat ko." "Sehat, Bu." "Kiban sehat?" "Ulak atai dalam u luwa, Bu." Nabi lahé salah saboh dalam keuadaan wangi. Ka. Neuk. Hei, Pon, bèk mé HP lé. Kalau keunoe lé, na peue kutanyong. Poka reuh péng. Uma péng lam moto, saboh umpang péng. Jaga moto dah. Péng saboh umpang lam moto. Nyoe hana kuwoe lom, ah. Beuklam kujak. Beuklam lôn dakwah di Lueng Putu, tepi raya Tamu Dalam. Lôn woe bunoe ék Lhokseumawe, kareuna bunoe poh 2 seupôt. Na majeulis taklim ureueng inong khanuri Maulud, na tausiah bacut. Poh 5 bunoe dari Lhokseumawe mak lôn beurangkat keunoe. U rumoh nyoe hana woe lôn, reuncana woe malam nyoe. Geujeuet péng lam moto. Bajèe-bajèe lam moto. Nyoe lé bajèe na beukah, na kuku. Bang, meuhana ureueng inong sajan teuh hana jeulaih. Peue bajèe lam tah meunoe? Oh, bajèe. Meunoe-meunoe kusok ju bajèe nyoe. Lé na beukah bak rueng meunoe. Biasa meunyoe na geujak droe, nyan ka geusetel. Nyoe pane na man hana droe geusajan. Meunoe ju uroe nyoe ju. Buka. Nyan harôh kupeugah meunoe. Oh, keuneuk tanyong. Ka aneuk. Awak kah soe nan neuk? Mustafa, soe? Hah? Mustafa. Maulana Hafiz. Oke. Soal jika kita ditanyai orang, lahé Nabi di nanggroe peue? Nanggroe peue? Nanggroe peue neuk? Meukah. Eh, ka ipét, ka ipét. Ka beutôi nyan, ka beutôi, ka beutôi. Ka beutôi nyan. Slow, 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 slow. Ha, lahé Nabi di nanggroe Meukah. Lagèe kheun lé awak meudike. Lahé Nabi di nanggroe Meukah. Awak meudike. Wafeuet Nabi nanggroe Madinah. Geutanyoe lé awak SMP. Di nanggroe Meukah, peue atra na gampông. Iseuôt lom, hana kuteupeue, hana soe peugah. Syair keudroe, awak meudike keudroe. Soal jika kita ditanyai orang, lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam gampông peue? Hei. Neuk boh, ateuk, cuma lé ka geupeubuet droe ateuk, neuk. Nyan peureulèe teupeue nyan. Lahé Nabi di nanggroe Meukah. Dalam gampông peue? Gampông peue, Nek? Peue? Madinah, meutuwah kah? Lahé Nabi di nanggroe Mekah, lam gampông Madinah. Beres. Tapi na iseuôt. Hai, awak Jeunieb meugah bak kamoe deh. Kok beuhe-beuhe awak Jeunieb. Beres si iteng seuôt. Pat lahé Nabi nanggroe Mekah. Peue nan gampông Madinah. Nyoe deungoe beugét. Lahé Nabi di nanggroe Mekah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Le that ka kudakwah Jeunieb nyoe, le that ka kupeugah ata nyan. Lahé Nabi di nanggroe Mekah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Uroe nyoe bisa jadi ka ibalek, lagée nan contoh di Dicut hideh Keudè Pliek. Uroe nyoe ka ibalek, aléh Darussalam sinan, aléh Bandar Baru, hana kuteupeu. Meunyoe awai Keudè Pliek. Nyan teubiet aneuk dara Keudè Pliek keunan idi rayeuk, itanyong lé aneuk muda. Dari pat, Dek? Keudè. Dari pat? Keudè. Keudè teuh. U dalam keudè, pokok jih keudè. Hai jih peugah Keudè Pliek. Uroe nyoe ka ibalek nan gampông, peue teuma ibalek? Meunyoe kon Darussalam sang Bandar Baru. Nan gampông lahé Nabi jameun Syi'ib Ali, bisa jadi uroe nyoe ka ibalek. Pat neuteumeung, Teungku? Lôn baca dalam saboh kitab nyang beunama kitab nyan Nurul Jalal. Meutuléh hinan, lahé Nabi di nanggroe Mekah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Teungoh jak u keudè geureutak ureuëng. Teungoh geureutak mak. Awak kah haleue-haleue? Nyan, kheun bak ureuëng meukat ulée meusti. Watée na beulanja singoh. Oh, kamoe kawai ka. Na dakwah. Na. Soe dakwah? Oh, ka tuwoe keu teungku nyan, na geupeugah sirah mulod. Na bacut. Buka. Meunyoe na geupeugah sirah mulod teungku nyan, lahé Nabi nanggroe peue? Ikah nyan jak tanyong bak lôn. Akhé tengok dan geureutak. Tapi keu lôn hana kuteupeu. Nyan keu putra. Hai lahé Nabi nyang di nanggroe Mekah. Buka jeuet cit. Nan gampông peue? Keu lagée nyan. Nyan kan teupeu nan gampông lahé Nabi kan? Nyoe kujak ukeue kutanyong lom rot. Lahé Nabi di nanggroe Mekah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Itanyoe mak uroe nyoe bunoe nan khanduri mulod ureuëng. Pajan khanduri mulod? Pajan? Barô ta. Meunyoe ideh i Banda Aceh awaknyan kan mulod ikheun. Assalamualaikum, Gu. Telepon nyoe. Salam nyan awak Banda Aceh, toto luk nga. Kamoe, Gu, ah. Soe nyoe? Kamoe, Gu, ah. Nyang keu soe? Itu kadang-kadang teungeut-teungeut tu. Hek tahu dakwah. Kamoe di Beurade luk nga, Gu, ah. Putra man. Reuncana peugah mok lôn na. Mok lôn na. Kamoe Teungku pajoh rayeuk ah. Mok lôn pajoh rayeuk ah. Ah, kiban mah. Na watée gudang rayeuk ah. Oh, insya Allah na. Ka bereh, ka bereh. Ka jeuet, nyoe teungeut ku. Enteuk seupôt neutelepon lom. Oh, ka gét meunan ku ah. Keu maah meuganggu. Maah, maah, maah. Eh, lom. Seupôt telepon lom. Tingat lé ku ada bunoe. Ata pura, mok lôn ah. Pajoh rayeuk ah. Awaknyan pajoh rayeuk. Gadoh ngon boh rambot tu. Oh, anok até. Hinoe na khanduri mok lôn. Na pajoh rayeuk ah. Singoh neukheun. Nyoe lé geutanyoe nyoe uroe bulan nyoe thon ukeue singoh. Uroe bulan khori muklot ah. Pajoh rayeuk ah. Galak si bahasa nyan sigoe-goe. Abak meulaboh lagèe nyan si peugah abak. Ngon soe keumudek ya. Keumudek dia. Ngon soe keumudek ya. Aku mikir lom kai. Ngon soe keumudek. Rupa jih ngon soe neubeurangkat keunoe. Oh, sidroe lôn. Beutôi-beutôi pasé, oh. Meunyoe bahasa idéh di Pulo Aceh laén lom. Taék bot hinan di lam pulo, meusapat ngon eungkôt. Engka mumang keudéh. Bèe eungkôt, ôn lian bak teungoh laôt, ombak raya-raya. Troh keudéh, ikhi panitia. Kuék ondée keunoe ah. Kutanyong bang putran peugah, kuék ondée keunoe ah. Karab kutampai, lôn mumang. Bang, bang, beumeulek neupeugah putra, nyoe mumang. Kuék ondée keunoe. Paji ék Honda. Ondée geuh. Tanyong bak ibu-ibu malaiya. Hinoe-hinoe ibu-ibu na beuet. Nè, geuseuôt. Nyoe Pulo Aceh. Tapi dakwah idéh cukôp seumarak, sabab idéh hana keugiatan laén. Meuseu Pulo Aceh nyan meuseu na gampông 10 boh gampông lam saboh keucamatan nyan. Nyan dari gampông hidéh sampai troh gampông keudéh treun mandum. Ukok jai ureueng. Awak droe na neueu. Bukah. Itanyoe takhauri mulod mak, barosa takhauri mulod. Na ikhlas neukhauri? Hai mak, droeneuh meunyoe na neukhauri mulod deungon seunang até singoh, droeneuh mak meusapat deungon Nabi dalam syurga. Tapi beuikhlas, seumayang na. Lakoe na seumayang di rumoh? Na. Teungku, lakoe lôn hana seumayang. Meukiban uroe. Memang ka nyan jodoh droeneuh. Nyang keu kiban cara manungku ka nyan kori mulod bibariang, kori mulod keu seumayang hantom ku bah meunan keudeh. Khauri ju lé, eunteuk seumayang keudroe. Peue seumayang? Ku lhèe boh ka cucoe, hana deungoe meuseujid. Kiban cara ku kupeugah, beuleumah leumbut ngon suami. Neuyue beugöt mak bak lakoe. Meuseu lakoe teungoh geumeukhanduri, geusuek bak rueng. Abang. Nyoe lé pajoh khauri abang jak seumayang beuh. Malée teuh bang. Tanyoe kan aneuk ka rayeuk bang. I kakak bak i kakak ka na aneuk lhèe neuk. Idroeneuh bang hana seumayang-seumayang malée teuh bang. Lôn hana seumayang khauri mulod bire ah. Bire that ka peugah haba, aku soh ndeuk. Nyan bèk lé neupeugah, neugeusuek mantong. Neugeusuek mantong, neugeusuek. Bèk neukheun sapeue pih lé. Suak, neugeusuek. Ban neueu bak rueng. Ih, bang, glum. Glum ban bak rueng, nyoe bang singoh boh minyeuk solar dan lau roh beuh. Ka iem. Nyan iem laju, geusuek lom, bèk neukheun sapeue pih, latée mantong. Allah, hai keubeuet. Bèk kheun sapeue dosa. Ureueng meunyoe na geukhanduri mulod deungon peunoh ikhlas lillahi ta'ala, nyan singoh meusapat dalam syurga. Deungon Rasulullah, deungon Rasulullah. Le that keuleubihan-keuleubihan ureueng awai mak. Ureueng awai lhèe buleuen teuk karab khauri mulod, nyan manok ka geudrop geuikak. Nyan ureueng awai, kan nyan mak. Hinoe mantong lagèe nyan. Ka manok potong. Hai manok potong jih cit. Ureueng jameun manok geuikak. Bah takheun adat geumeupah kan ureueng jameun. Ureueng awai kheun. Top padé leukat manok ikan geubri eumpeuen. Geuniet meuteuntée keu panghulée molon geukheun. Óh ka troh watée idang geumé payah rayueng. Nyan ureuëng awai. Geuikat lé. Awai lom masa Raja Iskandar Muda, hai mak. Oh, cukup hayeue Raja Iskandar Muda watée kheuri mulod. Na neukundang droen watée nyan. Soal jika kita ditanyai orang, siapa nama asli Raja Iskandar Muda? Halo? Wajar geutanyoe uroe nyoe hana tateupeue seujarah. Pakon bak SD jameun tanyoe han tapeurunoe seujarah Aceh, itôb. Majapahit ipeugah inan. Ranggalawe ipeugah. Soe nan Sultan Iskandar Muda? Toh. Nama asli Raja Iskandar Muda nyang geumeukawen ngon aneuëk Teungku Chik di Ribée. Beliau nyan jameun neubeuet bak Teungku Chik di Ribée, sehingga aneuëk Teungku Chik di Ribée geumeukawen ngon Raja Iskandar Muda. Pertanyaan jih, soe nan seubeuna jih Raja Iskandar Muda? Bukai lé. Geupeugét mulod lé Raja Iskandar Muda, hai mak, jameun cukup hayeue teuh. Kiban cara Teungku geupeugét mulod lé ureuëng nyan, cukup hayeue lam istana negara. Geupeugét mulod Raja Iskandar Muda. Geuhôi Syiah Kuala. Teungku Syiah, lôn neuk peugét khanduri mulod dalam istana, jamé nyang taundang beujamé nyang hayeue. Geupike lé Syiah Kuala, jamé nyang hayeue meunyoe di Aceh, paleng-paleng kan gubernur. Taufik Hidayah. Hai nyoe jameun. Geumike soe taundang. Lôn hawa kuh watée khanduri mulod, geukheun lé raja beutroh keunoe dalam istana Nabi Khidir. Meunyoe kheun ureuëng Aceh, Nabi Khaili. Nabi nyang mata udeb hai mak peuet droe, Nabi Khidir binéh laôt, Nabi Ilyas dalam rimba, Nabi Isa di langét, Nabi Idris dalam syurga. Nyan nabi nyang mantong udeb sampoe 'an malam nyoe. Ulang sigoe teuk. Nabi Khidir binéh laôt, Nabi Ilyas dalam rimba, Nabi Isa di langét, Nabi Idris dalam syurga. Nyan nabi nyang mantong udeb sampoe 'an malam nyoe. Sultan Iskandar Muda geumeulakée gobnyan geupeugah bak Syiah Kuala, "Beutroh Nabi Khidir watée lôn khauri. Nyoe nyang hawa lôn." Mikir Syiah Kuala kiban cara taundang Nabi Khidir, meutatupat. Nyan teuseurah droen. Pokok jih Nabi Khidir beutroh dalam istana uroe mulod. Geubeudôh Syiah Kuala geuwoe geuseumayang tahajud. Geulakée bak Allah, "Ya Allah, bék neupeumalée, ya Allah, raja lôn, ya Allah. Neupeutroh hajat dan cita-cita raja lôn, ya Allah. Iskandar Muda nyan, ya Allah, raja nyang adil dan bijaksana, ya Allah. Droen nyang leubeh thée, ya Allah, kiban keuadaan Raja Iskandar Muda. Hawa gobnyan, ya Allah, beutroh Nabi Khidir uroe khanduri mulod." Teunyata hai mak, uroe mulod, di teungoh-teungoh jamé geupeukhanduri, di teungoh-teungoh para undangan geumeukhanduri geupajoh khauri mulod, tiba-tiba geutamong sidroe ureuëng tuha meukeudée meulanoh. Ureuëng tuha meukeudée meulanoh. Di Syiah Kuala rab geuduek. Raja geuduek. Jamé-jamé laén deungon beuhama. Syiah Kuala, gobnyan até bum, bum, até. Nyan soe ureuëng tuha nyan? Gobnyan ka 50-50. Antara nyoe ngon kon nyan Nabi Khidir. Geuneuk peugah bak raja, han geujeuet geutakot kon. Malée geuneuk. Ban geutamong ureuëng tuha nyan, geukheun lé Syiah Kuala, "Abu Piôh. Abu." Nyang tangan. Nyoe ngon rukok baru puléh. Bapak. Jeuem taingat biar. Abu Piôh. Geubeudôh ureuëng tuha hai mak meukeudée nyan meulanoh nyan. Geupeuduek bak teungoh-teungoh antara Iskandar Muda deungon Syiah Kuala. Inan geupeuduek bak teungoh-teungoh. Ureuëng tuha meukeudè meulanoh. Itanyoe meuseuet troh bupati, jak mulod. Bai duek bupati hinan ngon waki bupati. Iék aneuk miet geutanyoe meulanoh aneuk yatim. Meurafuek. Meutungki Allah. Nyan peue kheun panitia? Hai, ho. Nyang wadu nan. Teut. Nyang keuneuk bapak bupati ngon waki bupati. Ai. Tapi di Syiah Kuala ngon Iskandar Muda, ureuëng tuha meukeudè nyan bak teungoh geupeuduek. Bak teungoh-teungoh antara Raja Iskandar Muda deungon Syiah Kuala. Na beungéh Syiah Kuala? Hana. Pakon na beungéh Iskandar Muda, geuduek ureuëng meukeudè nyan? Hana beungéh, karena Iskandar Muda ureuëng nyang arif dan bijaksana. Dilée Aceh nyoe seuramoe Meukah. Nyang mat peurintah Iskandar Muda. Batas u timu nyan beusoe mirah. U barat leupah nyan kuta raja. Rakyat Aceh dilée bandum pujoe Allah. Nanggroe makmu rata-rata hana susah. Tanyong bak droe pakon jinoe ka meuubah Allah. Mungken adat deungon huköm ka takeubah. Nyang raja teutab raja, nyang malém teutab malém, nyang gasien jeuet keu papa, nyang kaya duek teukhém-khém. Bèk haba. Iskandar Muda ureuëng nyang arif dan bijaksana. Geupeuduek ureuëng tuha meukeudè bak teungoh-teungoh ureuëng nyan dua. Geukheun lé Syiah Kuala, cukôp gura até neuh. Geukheun lé Syiah Kuala, Abu Meukhanduri. Geubuka bu bungkôh. Inoe na bu bungkôh. Peureulée kiban mulod inoe. Bu bungkôh, kuboh lam pingan. Kuah, boh lam plastik. Kiban cit? Ikamoe idéh, idang oh noe, di Aceh Utara. Bak lôn lé khusos simpan nama. Cupé keunan na 120 boh cupé lam adat. Nyoe inoe kiban, kuah, boh lam plastik. Oke, sama kita. Geubuka bu. Watée geubuka bu lé ureuëng tuha nyang meukeudè meulanoh nyan, geucok kuah. Watée geucok kuah, hai mak, ié lanoh nyang na bak jaroe ro lam kuah. Neuci bayangkan, kuah mulod ro lanoh. Bagaimana rasanya? Ro lanoh. Sab geucrông. Lanoh inoe ro lam kuah. Syiah Kuala geungi. Raja Iskandar Muda sab geupandang. Tapi hana beungéh, karena beliau adalah arif dan bijaksana. Hana beungéh. Di Iskandar Muda geucok kuah laén, gobnyan hana geuboh lé kuah nyan. Tapi gobnyan hana beungéh, kuah nyan hana geuboh. Di Syiah Kuala, ulama Aceh, tuha jameun. Ya kheun adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala. Gobnyan ban geu-eu kuah meulanoh nyan meurasa seumangat untuk geupajoh bu. Aneuk. Kamoe teungku. Lanoh meupajoh. Meunyoe undang bak khauri sigaga meuseueng kok masen neubi. Oh, nyan kok mantap, lanoh meupajoh kamoe. Geucok kuah nyang meujampu ngon lanoh nyan lé Syiah Kuala. Geuruwah mandum lam pingan gobnyan. Geuruwah. Wah, geungieng lé Iskandar Muda. Makan kau ya. Ada riwayat yang menyatakan, Kheun ki. Atau meunyoe geutanyoe beuet fikah kan na kata qil sigoe-goe na dalam. Nyoe kheun ki. Ada riwayat yang menyatakan. Nyoe bèk na bak HP, hana sejarah nyan bak HP. Hana pun seutôt, hana empat. Mai dugu-dugu pan teumé jak ngon lôn nak kumé. Geuboh kuah nyan lé Syah Kuala. Abéh mandum nyang meujampu ngon lalu. Rupanya hai mak watèe geuhirup nyan, leuzat hana geuteu'oh peugah. Mangat that. Mangat aju-aju. Geumat bak pingan lé Syah Kuala, ram geuruwah labah. Nyan ban mangat. Abéh geupajoh kori kuah nyang meujampu ngon lanoh nyan. Sekadar muda geung. Habéh. Padahai kon mangat bak babah geuh nyan. Kenapa kan? Bak pandangan Syiah Kuala sang-sang Nabi Khidir nyoe meulanoh. Padahai pada hakikat bukan demikian. Pandangan tanyoe. Lagèe Abuya Muda Wali jameun kira tiba-tiba teungoh geujak u luwa dayah. Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu warhamhu. Geujak u luwa dayah, geupakèk moto Chevrolet, geujak ngon Ketua Umum Dayah. Ketua Umum Dayah watèe nyan nyang bernama Syekh Ahmad dari Blang Nibong, Geudong Pasè. Ketua Umum Dayah Labuhan Haji jameun. Teubiet dua. Geukheun lé Abuya bak Syekh Ahmad, "Peudong moto. Peudong moto." Rupanya blah déh jalan mak na sidroe ureueng tuha teungoh geujak teuôt i luwa, pusat i luwa, ija krông, geusôk meunoe tupi singèt. Beudôh Abuya geujak madrasah ngon ureueng tuha nyan geucôm jaroe geubalek-balek. Suang, geubalek-balek. Abu Syekh Ahmad lam moto. Geungieng, "Yeh, keupeue Abuya geucôm jaroe? Ureueng tuha nyan." Beungèh Abu Syekh Ahmad, sabab pusat i luwa. Ulèe teuôt i luwa, tupi singèt. Ija geusôk lé bak takue. Geujak Abu Syekh Ahmad, "Abuya, Abuya, biak tajak. Abuya, keupeue Abuya com jaroe ureueng nyan?" "Droeneuh hana turi." "Kan hana turi, kutanyong keu phon com." Nyan aulia Allah. Pane aulia, pusat i luwa. Peue aulia lagèe nyan, ulèe teuôt i luwa, pusat i luwa. Pane aulia lagèe nyan? Ya Abuya dakwah. Igat nyan ya, pikir Abuya ka sakét. Igat com jaroe ureueng tuha nyan. Ureueng tuha nyan nyang bernama Leubedin. Kuburan geuh nyan di Blang Pidie, tamong keudeh wie, i likot Masjid Pusaka Binéh Laôt. Lôn ka lheueh lôn jak keunan, meutuléh nan bak batèe Leubedin. Nyan Leubedin nyan sigohlom Abu Waila. Abu Leubedin nyan awai keuramat geuh nyan, awai lahé keuramat geuh nyan ngon Abu Waila. Abu Waila ban. Leubedin sigohlom Abu Waila. Nan teu'oh keuramat Abu Waila. Teungoh geujak-jak Abu Waila geujaweueb saleuem sidroe geuh, "Alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Idéh lé gob, "Hai Leubè, ngon soe neusok saleuem?" "Malek mawöt bi saleuem dulu." Malek mawöt bi saleuem teuk nyan. Ho geujak, gacok nyoe rumoh nyan. Rumoh nyan kan ka meuninggai ureueng. Lheueh nyan ka beutôi. Óh lheueh geupeugah nyan bak ureueng ka beutôi rumoh nyan meuninggai ureueng. Bunoe meurumpok malek mawöt ngon nyan watèe geuwoe. Bi saleuem maté Leubedin. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Jak aju nyan borong. Nyan Leubedin. Malek mawöt bi saleuem. Itu na peureulèe bi saleuem lé malek mawöt. Nah. Aulia. Nyang keucil Abuya meunoe geucom jaroe. Abuya nyang teupeu nyan aulia Allah, pusat i luwa. Tu'oh i luwa. Nyang keucil nyang peugah-peugah droe aulia itu bukan. Aulia hana geuteupeue droe geuh aulia, hana geuteupeue. Nyang peugah-peugah droe aulia nyan kon. Aulia hana geuteupeue droe geuh aulia. Lagèe Abu Leubedin nyan hana geuteupeue. Pandang geuh nyan na ureueng mi saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong soe droen, malek mawöt. "Oh, ka beureh, jak aju." Tanyong lé ureueng, "Ngon soe neubi saleuem?" "Soe bi saleuem?" "Malek mawöt." "Pat geuwoe?" "Geuwoe rumoh nyan gacok nyoe." Nyoe memang hina ureueng meuninggai. Nyan ban Abu Leubedin. Di ureuëng kamoe Abu Syekh Ahmad nyang keutua umum dayah Labuhan Haji nyang geutarek Abuya bunoe, "Hai Abuya, peue nak com jaroe?" Nyan Abu Syekh Ahmad. Ureuëng Geudong Pasé. Singoh keujadian Abu Syekh Ahmad barô geuneuk seumayang asa, tiba-tiba troh Leubedin u dayah. Igat nyan cukôp beungéh keu Leubedin. Ya sabab Abuya geucom jaroe nyan. Bak geu-eu Leubedin ka troh bak dayah. "Eh, Leubeh, Leubeh, keunoe!" Eh, yue Leubedin. "Hai, duek." Geuduek. Peugah lé Abuya droe na aulia. "Ai, lah, udah buah." Ma Abuya ucap jaroe droe, "Ai, lah, udah buah." Leubeh meunan. Peue aulia pusat di luwa? Ah, phon ulôn, ah, udah buah lôn. Hana udah buah ke? Ma aulia Abuya geupeusi geucom jaroe droe. Oh, hana udah buah. Hana geudah buah ke nyang droe. Watée geubuka hijab lé Allah Taala. Riwayat dari gurée-gurée dayah. Cerita dari gurée-gurée dayah. Abu Leubedin geuyue peurapat teuôt ngon Abu Syekh Ahmad. Karena Abu Syekh Ahmad, até gobnyan hana gét lé keu Leubedin. Daripada le that meudosa Abu Syekh Ahmad, Leubedin geupeuturi droe geuh bak Abu Syekh Ahmad. Geuyue peurapat ulée teuôt. Peurapat ulée. Watée peurapat ulée teuôt, geuyue pét Leubedin, geuyue pét Abu Syekh Ahmad lé Leubedin, rab geupét. Watée geupét, pandangan Abu Syekh Ahmad dari ateueh sampoe trôh u yup, bajée putéh, jubah dan pakék surban. Geuklik Abu Syekh Ahmad geuéh lam leumong Leubedin. Geukheun lé Leubedin, "Meutuwah gata, meutuwah gata, meutuwah gata." Nah, pandangan sagai ureuëng nyan pusat i luwa, pandangan ulée teuôt lagée pandangan bunoe Syiah Kuala watée geu-eu Nabi Khidir meukeudée dan meulanoe. Beudôh Nabi Khidir geuwoe. Geutiep lé Syiah Kuala, "Abu! Abu! Abu!" Geudong Nabi Khidir. "Peue na?" "Abu, seubeuna jih Abu na, jauh-jauh hari sebelum acara ini terjadi, Raja Iskandar Muda geuyue meudoa bak lôn beutroh Nabi Khidir. Uroe nyoe Abu neucipeugah soe droeneuh." Lôn. Lôn. Neucipeugah Abu soe. Nyang tameudoa ka troh. Nyang tameulakée bak Allah beutroh Nabi Khidir, uroe nyoe ka troh. Watée teunyata nyan Nabi Khidir hai mak, geubeudôh Syiah Kuala, geu-uem, geucom Nabi Khidir. Teungoh geucom-com, teungoh geu-uem-uem, geukheun lé Nabi Khidir, "Wahai Syiah Kuala, lôn peugah bak gata uroe nyoe, wasiet lôn bak gata uroe nyoe, Raja Iskandar Muda untuk nanggroe Aceh, lheueh hana lé gobnyan singoh, hana lé geulantoe lagée gobnyan. Dan raja nyang adil di Aceh meumada 'oh Sultan Iskandar Muda. 'Oh lheueh nyan hana lé, meurangkasoe jeuet duek." Habéh. Nyan supo peunutoh, peunutoh Nabi Khidir. Meunyoe kon, ya seutôt. Cit tanyoe. Tanyoe cuma nyoe Taufik ka iduek penceramah. Cit tanyoe. Peusan Nabi Khidir, raja nyang adil dan bijaksana di Aceh meumada 'oh Sultan Iskandar Muda. 'Oh lheueh nyan hana lé, meurangkasoe jeuet duek. Seurupan tujoh lapéh ateueh ulée na, meurangkasoe jeuet duek. Hana lé peumimpin nyang adil 'oh lheueh Sultan Iskandar Muda. Di bawah nyan le. Tapi ulama nyang na di Aceh sampoe 'an kiamat donya, mantong na ulama di Aceh. Pakon? Yeh, gara-gara Syiah Kuala geucék kuah meujampu ngon lah. Ha, meunan. Droeneuh mak neumeudoa, peue tan meudoa, "Ya Allah, bék rôh aneuk lôn nyang kheun keu ulama, ya Allah. Bék rôh aneuk lôn nyang caci ulama, ya Allah. Ulama nyan hai mak peuwaréh Nabi, tabenci keu ulama saban lagée tabenci keu Nabi. Tabenci keu Nabi saban lagée tabenci keu Allah, tabenci keu Allah, teubiet lam bumoe Allah, mita donya ma teupék-pék. Pat? Mautul alimi, mautul alami, meninggalnya seorang alim laksana hancurnya alam ini. Ayah ka geuwoe, soe na gantoe? Beulagée ayah, soe na gantoe? Allahummaghfir lahu. Geuwoe ulama, sang-sang donya nyoe kiamat. Leubeh gét maté si maksiet 1000 droe daripada geucok ulama sidroe. Meunyoe mantong na ulama, mantong malém ureuëng meuseureutoh droe teuh. Tapi nyoe udeb geutanyoe peuté si maksiet, maksiet ureuëng 1000 teuk. Peubloe sabu-sabu di gampông. Peubloe bakong di gampông. Reuloh gampông, reuloh gampông bok. Mak dan yah sekalian, maka mak uroe nyoe, geutanyoe mak peunteng that mak beulahé aneuëk nyang saleh. Na hawa mak aneuëk nyang saleh? Di balée na hawa aneuëk nyang saleh? Bak ni kira-kira ék na aneuëk mantong? Hanya kutanyong ilée, na kuteungoh peugah. Bék lé kupeugah, eunteuk ka hana aneuëk. Rugoe kupeugah. Bak neupeunyum-peunyum, ék na aneuëk miet mantong. Meunyoe hana mak, bi idhin keu lakoe meukawen laén saboh teuk. Kiban ureuëng agam? Kiban keunan? Sibak agam. Hai ma. Bék yo neuh. Meukawen lakoe laén nyan bantu syara uroe nyoe. Ngon seunang até droeneuh mak uroe nyoe droeneuh ubé raya fahla geubri lé Allah. Yé syara uroe nyoe hana lakoe dum. Oi, bro. Kan na geupeugah akhé jameun beu ék geumeukawen lé ureuëng agam 50 boh sapo ureuëng inong, barô rata ureuëng inong na lakoe. Sabab uroe nyoe akhé donya cukôp jai ureuëng inong ngon ureuëng agam. Beu ék geumeukawen lé ureuëng agam 50 boh sapo ureuëng inong, barô rata ureuëng inong na lakoe. Uroe nyoe bék 50, sah-sah ngon hukôm mantong. Bantu syara ma. Neupeumangat até ju keudeh. Jeuet. Jeuet. Peugah. Mak. Udah ada kupeugah meunoe ka dua ku. Peugah kupeugah meunoe ka dua ku likot. Sigohlom peugah keu ureuëng droe, peugah kupeugah. Aneuëk ka dua ku nyoe, kaheng lawét nyoe nyoe. Peugah kupeugah meunoe, peugah kupeugah meunoe. Cuba. Kujak ié lé droeneuh. Peureulée aneuëk nyang sah. Ka. Kutanyong bunoe na hawa aneuëk nyang saleh. Aneuëk nyang saleh kon aneuëk nyang teunak-teunak ulama. Aneuëk nyang teunak-teunak ulama nyan hana tatu'oh kiban aneuëk nyan jameun. Tapi meunyoe aneuëk nyang sayang keupada ulama, aneuëk nyang cinta keupada ulama, itulah anak nyang saleh. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe hawa mak aneuëk nyang saleh, musyawarah. Peugah. Peugah. Hah? Peugah. Hah? Oh, hana peue, bah meunan, bah meunan. Lheueh ujong tuah lheueh. Duek, nyang penting bèk gabuk. Ka, slow tu. Lagèe nyoe, nyoe hal biasa, bèk sensor. Buka. Meunyoe peureulèe mak aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, musyawarah dengan suami, itu langkah pertama. Kheun bak lakoe. Bak. Peue? Neukalon bak aneuk geutanyoe nyang dara nyan lagèe na ara katée, bak. Ijak malam-malam singoh baru iwoe. Ijak singoh-singoh beungoh baru iwoe. Lôn bang, ai kuteumike bang lagèe nyan. Lagèe ban, bang. Lôn bang, awak kubang aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Meunyoe na geutanyoe bang aneuk nyang saleh, aneuk nyan singoh bang nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga. Im doa bang keu geutanyoe bang. Lagèe ban cara, bang. Neuk, neuk, ka lheueh keunoe dah teungku. Teungku dah lheueh, eh? Sayang? Teungku dah, eh? Keunoe teungku dah. Meuhan teuk hana fokus lôn watèe kupeugah haba, gadôh hieng awak nyan. Ateueh teungku mantong lheueh. Lheueh dari yub sampai trôh watèe. Oke, bro? Neuk, soe nan kah neuk? Ayu. Ha? Ha? Mustafa, Mustafa. Nyan, nyan. Nan kah? Oke, oke. Duek beugöt. Bèk lé-lé uroe likot deh, beuh. Teungku mantong lheueh. Na putéh kuneng teungku, hana? Buka, duek, duek, duek. Duek, duek beugöt. Pokok jih teungku mantong lheueh. Bèk lé likot keudeh, beuh. Keunoe, keunoe, keunoe. Kah. Meukiban cara teuma. Bak. Taubat, bak. Uroe nyoe bang geutanyoe tataubat, bak. Tameulakée bak Allah beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Bèk neujeungeuk sabe beudôh. Peugah. Paham nai geude? Bèk ganggu, bèk ganggu. Teuk meunyoe ka hék lakée ié bak teungku, eh. Nyan keuh nyoe awak jeunieb, bereh. Peugah meunan awak jeunieb beuhe-beuhe nyang keuh nyoe contoh. Paham nai geude? Bèk nyang bèk ganggu, bèk ganggu. Lôn galak keu aneuk miet lagèe nyan. Aneuk miet geutanyoe beucaca, beuigrôp-grôp si. Ladôm ureueng inong geupeugah, "Ilôn ai, jih keu aneuk lôn icén keunoe, icén keudeh." Kiban tiep peureulèe aneuk. Beuiduek beuseungab, ibabah ro, meunan-meunan peureulèe. Ha. Kiban cara mangku taubat? Bang, nyang peurtama teuh lé bang manoe taubat. Óh lheueh manoe taubat, bang taseumayang taubat. Lheueh geutaubat bandua, lheueh geumanoe taubat bandua, geukheun lom bak lakoe, kareuna tujuan geutanyoe peulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Bang. Peue? Lôn hawa aku, Bang. Putra hawa. Hawa aku. Nyang keu putra. Hawa aku droeneuh taimum sigoe-goe. Putra ka peugah. Ilôn galak aku lagèe lakoe sijih. Putra ma lakoe sijih. Awaknyan lheueh manoe beungoh dua, awaknyan sabe jamaah suboh dua. Ilôn galak aku lagèe lakoe jih. Ka meukawen ngon jih. Droeneuh bang hana tu'oh taimum. Oh, bèk ka peugah, ha. Na kuak beuet jameun hinan ilheueh lhèe buleuen kuak beuet. Mai droeneuh imum taraweh hantom geuboh. Hai, imum taraweh nyan ka saboh ukuran, bèk ka atô lôn. Bèk ka bandeng-bandeng lôn ngon lakoe gob, kutampa keu tiak, eh. Icah ureueng inong. Ureueng inong man. Puang doa ureueng inong. Na aneuk mamboh sapo gai tu. Sakét keu meunan bak ureueng inong. Sapeue nyang jak peugah? Asai tapeugah, peugah lé. Padahai nyang keu gak kupeugah. Sapeue nyang jak peugah lé bak droeneuh? Neujak aju keudeh. Ureueng agam geuduek, geutunyok. Hai? Keunong nyoe, han meurumpok uma keuh. Malam nyoe game. Neusoe haju, neusoe. Nyan bèk lé, kasé. Ya éh ju di nang. Cerang jak sapeue. Ya éh ju. Ureueng agam geuduek ateueh kursi sab geuduek. Cok rukok geuduek. Dan geusimike lakoe. Nyoe meunyo hana kudai mum singoh haba nyoe lé peugah. Ha, ék geupike hai mak suboh nyan geudeun di imum. Jak pugoe peurumoh. Hei. Beudah. Geubot. Puah. Tabeuklam dan dengan. Puah. Beudah. Peue teuma? Imum. Hah? Imum. Ada imum. Ah. Geulumpat ureueng inong. Dari teumpat éh nyan, prang geulumpat, prum, rot jakrong, bung, keudeh juga. Dia keudeh bak mon. Giak manoe-manoe, kok seunang geuh ka, kok seunang geuh. Pakon seunang lakoe geuneuk dang imum. Nyan sira geumanoe, sira bak mon. Ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum. Dan geuh sikat igoe. Hana-hana muho, ateueh geudang imum. Nyan sira geuh. Niet ka dua geuh niet. Niet manoe raya. Lheueh geumanoe-manoe geusok lukôb-lukôb. Geudong likot lakoe. Memang ureueng inong. Ngieng lakoe. Bèk meunan abah. Ureueng inong. Hana seunang, ah? Seunang. Ka siap? Ka. Dan peugah, ha, bèk peugah-peugah haba likot. Ngon soe geupeugah haba? Sidroe likot. Allahu Akbar. Beureh likot. Makhluk halus likot. Hai ureueng inong kan leumbut, makhluk halus likot. Allah Akbar. Hai ureueng inong, pane mungken su robot. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ureueng inong itu. Ya kan, ka baca tu. Ka disuk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seumayang hana lé, hana lé seumayang. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habéh. Waladdallin. Amin. Likot. Lheueh seumayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bagi balik ke lakoe. Pulang. Bang, puah. Geupeugah lé Teungku Sri beuklam watée geudakwah inan di Blang Poroh. Peue geupeugah? Geupeugah geutanyoe geuwirid. Peue wirid? Geuwirid doa Nabi Ibrahim. Nyang keuh kiban. Nyang Meuseuga geutanyong mak nyang keuh kiban, neupeurunoe doa Nabi Ibrahim, neudoa kan? Ka lôn peugah nyoe. Doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim watée geulakée bak Allah aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, ka lôn peugah nyoe. Bak keudè Jeunieb na kudakwah, ka lôn peugah. Kon tuwoe bangai pih. Ih, teungku nyan geukheun bangai keu lôn. Mak, kukheun bangai nyan kusengaja. Keupeue? Nak teuingat keu lôn. Teungku dah nyang dakwah. Nyang geukheun bangai keu geutanyoe keunan. Oh, Teungku Yusri. Ban teuingat neuh keu lôn, teuingat neuh keu haba lôn. Maka kusengaja kukheun bangai. Padahai cara. Hai Jeunieb nyoe, nyoe tanoh para ulama demi Jeunieb nyoe. Ya kan? Buka, bang, na, bang, na. Oke, kalon keunoe, kalon keunoe. Ka. Meunyoe ka geutanyong kiban doa peurunoe, kiban doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Nyan doa Nabi Ibrahim. Lam kawan na nyang deungoe? Noh. Na nyang nyoe. Nah, meunyoe na peugah, na, peugah, nah. Jujur dah. Na nyang hana. Reubah droe. Ere. Meuseu teukeudi lam kawan na teungoh lagée nyoe, kalon keunoe mak, hinoe mak. Halo, bro? Hinoe mak. Meuseu teungoh dan sibuleuen dua buleuen ka hinoe mak. Ngon jaroe uneuen. Rabbi habli minas salihin. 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 Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Teukeudi hana konek, péh tiga. Rabbi habli minas salihin. Bék tiga péh, rot. Kiban, Mak? Mantap. Hana meucéh nyang ubeue. Lheueh-lheueh seumayang geutanyoe, aneuëk geutanyoe uroe nyoe ka meukeumih tu. Ka rayeuk. Bahkan kadang-kadang ka na aneuëk geutanyoe ka na cucoe teuh, teutap geutanyoe lheueh seumayang. Rabbi habli minas salihin. Neubi Allah aneuëk lôn beujeuet keu aneuëk nyang saleh. Hana masalah. Ka. Ka lheueh nyan. Geubalek lom lakoe, ka lheueh wirid nyoe. Habéh. Ba, pulom. Doa, hana kudoa. Geupeugah lé Teungku Sri, doa na meucéh basa Arab, ada basa Aceh jeuet cit. Nyoe. Bak jaroe. Beungéh watée meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Beungéh watée meudoa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe blang poroh nyoe buet lôn. Nyang reuloh aneuëk muda blang poroh nyoe buet lôn, ya Allah. Memang aneuëk gob ka reuloh, ya Allah. Aneuëk lôn bék reuloh, ya Allah. Aneuëk gob jeuet reuloh. Amin. Dua-dua dikeue. Watée-watée suboh, leupie keuadaan. Peurumoh teungeut jaga, jaroe api-api. Geungieng lakoe, kapen. Doa lom lakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Bri ya Allah beulewat singoh teuk mantong sabu-sabu nyoe. Lewat singoh teuk. Kumeukawen saboh teuk, ya. Amin. Teungku ceramah, ka brat batuk. Baca doa je. Dia iya dalam, ha? Jeuem po 12 lewat 12 menit. Buka. Demi droeneuh. Hana masalah. Lôn mak keu ureueng droeneuh keu bangga. Lôn keupingin jadi warga Blang Borong. Hei, bro. Tapi lôn aneuk miet limong ka. Nyan na nyang kheun lam kawan. Hana peue-peue teungku. Nyang kuteupeu. Buka. Keu nyan peureulèe buka. Lheueh nyan mak bandua geuh tobat ka lheueh. Pat nyang na beuet geuikot beuet, pat nyang na zikir geuikot. Ureueng nyan uroe nyoe geumeudoa bak Allah, beulahé aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Rupanya mak hana trép, ka teudong. Kiban, teudong ilèe, kiban, idong ilèe, kiban. Ka teudong. Hana trép ka lahé. Peue teudong ka lahé kiban. Ka lahé. Aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, ka lahé. Watèe ka lahé kiban cara? Watèe ka lahé, mak. Langkah nyang peurtama, aneuk nyang taprogram aneuk nyang saleh, geuyue seumanoe. Pakon lahé geutanyoe meudarah? Beda ngon lahé Nabi. Lahé Nabi hana meudarah dan bèe lahé Nabi bèe wangi. Ikheun lé bidan. Hanjeuet seumanoe. Pakon? Ipeugah dokto bagaih keunong peunyakét. Padahai sineueng nyan awak Blang Poroh. Kareuna ikeurija bak rumoh sakét umum idéh i Bireuen nyan basa Aceh han rôh lé. Asai ka isôk bajèe putéh, meutuléh inoe, Linmas atau Lihma keuh. Nyan han rôh lé basa Aceh. Ilôn mak teuingat sigoe, lôn woe di Sigli, lôn piôh, lôn woe di Banda, lôn piôh inan di Grong-Grong. Poh 2:30 malam, teungoh kujép ié, sidroe ku. Santai na kupiep rukok, piep rukok na. Kujép kupi, kupeurasa keunikmatan rukok, keunikmatan kupi, kupeurasa. Watèe kupeugah nyoe ka hawa rukok. Teungoh kuduek-duek idang bus pariwisata saboh. Itreun mahasiswa dan mahasiswi beserta dosen-dosennya. Itreun awaknyan gabuek bak keudè. Keunoe kok aman keunoe. Sidroe. Itreun awaknyan gabuek, nan teupeue ikheun. Bang, neubi samsa saboh. Samsa lagèe. Canca. Han rôh ikheun. Bang, neubi samsa saboh. Ilôn meudeueng lam ulèe. Adak meudroe kumeukat watèe nyan, pasti kuseuôt. Jeuet nyan pat samsa hai asèe lagèe. Tateupeue nyan awak Aceh. Meuharôh lé teuka, ipeubli. Ka? Nyoe meunan cit, hanjeuet seumanoe, ipeugah lé dokto, peugah keunong peunyakét. Sabab ilôn mak keujadian watèe lahé lôn aneuk phôn. Lahé aneuk phôn mak lôn dakwah di Indrapuri, Meureu. Toe-toe ngon kubu Teungku Syik Saman, Teungku Syik Tiro Jambu. Dakwah inan. Aneuk phôn lahé, hai phôn. Barô keuneuk ék panggong, itamong SMS, SMS jameun ka imusu. Tiririt, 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 trit, tiririt, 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 trit, imusu. Bau kalon sang malam nyoe melahirkan. Nyang SMS nyan adék lôn. Adék droe lôn. Bang, sang malam nyoe kakak melahirkan. Bah, jantung. Lôn barô poh 9 SMS nyan, poh 10 lôn ék bangon. Tanyoe ék pat di Indrapuri. Peurumoh teuh barô phon melahirkan. Jadi kan peureulée watée ureuëng inong melahirkan, tatamong inoe, tamong lam leumong tanyoe. Tageusuk bak ulée. Bék barokon lam leumong tapeuduek. Nyoe lam leumong tapeuduek. Oke, bro? Ilong nyang ingin lôn lagée nyan. Tapi Allah tidak neuizinkan lôn hideh di Indrapuri. Kupeugah, ku SMS adék, "Meukiban cara ma, hana peue bang, droen lanjut ju. Kakak kamoe tangani nyoe." Ka beres. Poh 12 lôn woe dari Indrapuri, siteungoh 5 troh keu Demak u Lhoksukon. Rupa jih hana lahé lom aneuk miet. Hana lahé lom. Ureuëng inong ka meudeurita. Hana lahé-lahé lom. I bidan ban troh kuwoe lôn, igroe. I teungku ka guwoe. Nyoe payah mé ulok. Putra ka peugah, "Payah mé ulok, kakak ka bunoe ka sakét hana lahé-lahé." Jih syara lôn, ma kuturi, yah kuturi. Tapi jih harôh basa Aceh. Ma jih ureuëng Minang Laôt geuteumeunak, klat geuteumeunak. Jih harôh basa Aceh. Ka bunoe ka na lahé-lahé. Ku iem droe ku. Ulée kom kreuek-kreuek bak kudeungoe haba jih. Ka iem lé saat, nyoe hék. Bék lé ka peugah haba, nyoe hék. Ka duek lé. Teungku hana duek lé. Payah mé ulok, kakak ka bunoe ka sakét. Pakon lagée nyan lé droen batat. Watée kheun batat, lidah nyoe teubiet luwa batat, sikiwai-kiwai keunoe. Hai, ilôn. Kacok ié putéh keunoe saboh glah. Ka ilom. Hai siteungoh ideuek cit, hai memang keuluwarga. Ka ilom. Dipike keuneuk jép. Padahai lôn teuingat lôn. Watée lôn tinggai di Luwangen, dayah Darul Huda Luwangen. Ataupun Lhok Nibong, bak teumpat Allahummaghfirlahu Abu di Lhok Nibong. Hikmah baca Bismillahirrahmanirrahim, geuceurita lé gurée. Sibeurangkasoe lakoe geubaca Bismillahirrahmanirrahim 100 goe, geupruh dalam glah nyan, óh lheueh nyan geuyue bi keu ureuëng inong, óh lheueh nyan cok ié nyan boh bak badan ureuëng inong, bék peuék jaroe, beumeupeutrön. Boh beumeupeutrön, bak aki beumeupeutrön, bak rueng beumeupeutrön. Bék peuék meunoe. Nyan ureuëng inong mudah melahirkan dan insya Allah seulamat bandua. Nyan yakin lôn haba gurée nyan meugeudok lam darah geuh nyan. Cok ié putéh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak até bri meu'en. Droeneuh Allah nyang gaséh keu kamoe, nyang sayang keu kamoe. Ié sabab tanyoe ngon ureuëng inong. Droeneuh Allah nyang gaséh keu kamoe, nyang sayang keu kamoe. Bak babah teutap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh 100 goe lôn jok bak mak tuan. Mak, cit peujieb mak, ié. Lheueh geupeujieb ié nyan lôn kheun bak mak tuan, "Mak, lheueh geusuek." Geusuek ngon badan. Lôn beudôh lôn, lôn tamong kama manoe. Hana treb mak ka manoe. Kuteubiet hinan, aneuk miet ka lahé. Hana meusu pih. Bloh, su. Nyan ban gu hikmah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jén geutén yö, meunyoe ka idong bismillah, tabeuramal ngon bismillah. Meunyoe ka idong bismillah sajan teuh, nyan jén geutén yö. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Watée ka lahé, ka rayeuk su bidan. Ih, ka lahé. Teungku, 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 sinyak ka lahé. Ka kuteupeue, ka iem keudeh. Ka deuek lôn, bunoe hana deuek. Pike sabab ka lahé ka seunang tanyoe. Peunoh hana deuet, nyoe ka deuet. Program ku, sabab kuduri ma kuduri yah. Cara ku. Watèe SD hana lagèe nyan peugah haba, SMP hana lagèe nyan. Watèe keu kuliah cukôp empat pasai ka lagèe nyan peugah haba. Ka keuh kukheun mak seumanoe bacut. Eh, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Pakon hanjeuet? Hanjeuet. Pakon keunong peunyakét sadé. Peugah kah doktor. Hantom deungoe lôn. Nyoe dah hantom deungoe sabab kon doktor. Haba lôn han patéh. Nyan ka beungèh ku. Hai. Nyan ka beungèh ku. Sabab antara lé aneuk miet keu lahé sabab. Hai. Nyan aneuk lôn. Buet lôn. Uroe nyoe meunyo aneuk lôn hanjeuet seumanoe, nyan keuh kah ku seumanoe. Dua tamanoe ateueh. Kayèe teubuka manoe dua ku. Ih, geuli cit. Nyan barô bi seumanoe. Hana peue mak seumanoe bacut. Nyan ka lheueh geutanyoe. Ngon cara payah lam dawa tu. Nyan langkah nyang peutama, lheueh seumanoe. Ho tamè aneuk nyang teuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama, meulah hayôn. Hinoe peue kheun? Bak kamoe di hayôn, hinoe peue? Bak kamoe hayôn, hinoe peue? Hayôn syiek. Kamoe hayôn, hinoe hayôn syiek. Jeuet syiek. Cok aneuk miet pasoe lam hayôn. Nyan hinan watèe aneuk miet lam hayôn, yeh, ureueng nyang beurmulazamah ngon seulaweuet bunoe geupeutroh cita-cita. Peue cita-cita geutanyoe, aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Mat bak hayôn. Beuseulaweuet. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami. Ya Allah, ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Seulaweuet. Malam geuwoe lakoe, poh 3 malam. Poh 3 malam geuwoe lakoe. Tutup pintu. Nyan biasa meunyoe poh 3 malam geuwoe lakoe, saleuem keu lagak geubi. "Assalamualaikum, Dek." "Dek." Beda keunong seup. Mi goreng saboh bak jaroe. Geujok keu peurumoh. Sabab biasa tanyoe bang, meunyoe ureueng inong ka nam peuen, biasa ureueng inong ka seungab. Pane eu Teungku, di rumoh. Kuwoe dakwah, tatroh rumoh kadang-kadang 4.30. Oke lah, 4.30 karab watèe suboh, ka jeuet tapuwoe. Nyoe teungoh peue? Teungoh. Teungoh menikmati. Tawoe geutanyoe hana teupeue sapeue. Meuseu na puwoe saté paléh. Sop saté paléh bak jaroe. Nyan kubeuhe dak dudoe pintu. Dek. Assalamualaikum, Dek. Ibeudôh laju, rak buka pintu. Bang. Nyai lé dapeuleumah. Saté paléh. Ikot awai nuwoe. Nyan i rumoh, i rumoh, ha. Nyang paih bang kan, watèe tawoe nyan takheun watèe tajok. Heuh, peue. Lheueh geubuka pintoe lé ureueng inong, meugeuklik di ureueng inong. Noah, barô Noah. Lôn ka bunoe keuhai aku. Bu, hana kupajoh-pajoh. Dari Maghrib bunoe sinyak iklik sampai polek hana ié. Droeneuh Noah, barô Noah. Buka. Ka seungab baju, bèk geupike lé ureueng sampéng teuka teungoh kucikak, ka iem tadi. Nyoe ka brat batuk. Tukung gata-gatai dia nah. Neutulông buka ié tu. Tulông buka ié nyoe. Nyoe ié nyoe ka abéh, nyoe ié nyoe buka. Droeneuh nyoe barô neuwoe, sinyak ka meunoe ka iklik, bu hanjeuet kupajoh, ie hanjeuet kujieb. Man. Nyang keu nyoe ka droeneuh woe, lôn bak pajoh bu droeneuh. Droeneuh jeuet jaga sinyak. Ka beureh. Geuma geudong lakoe bak ayôn geumat ayôn. Geubeudôh peurumoh gak pajoh bu. Dia geuda, namanya a lagi, a lagi. Geubeudôh gak keu lakoe. Nyan pajoh bu, ie aja. Engkeu, ka bunoe ka bodoh gudeh ni. Ureueng nyoe watèe taprogram dua tu. Nyang hèk sidroe. Hana ié. Beujak aju, beujak aju, beujak aju. Barô geujak. Ai, kalian ni miet lom. Hayôn bak ureueng agam. Ureueng agam na jurus droe geuh. Pacak. Aneuk miet teukeujot. Bang, bèk meunan, teukeujot sinyak. Teunang. Pajoh bu, ie jih. Deuh jak lom. Diklik lom. Geuma teubah ayue lakoe. Gata hai aneuk. Geudong. Wah. Nyan droeneuh. Teukeu neujulok. Bungong ban lahé beuna tapike keu jasa poma ayah ngon poma. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até sibijéh mata, aneuk boh até sibijéh mata. Ba. Peue? Na grah ni. Grah. Ni jé ie. Kujé. Aku jé ie. Kiban cara, jiem kai deungoe sa, kiban cara. Teungoh hana jak sikula. Droeneuh mawa hana jak sikula teungoh, hana. Kulon droeneuh awai-awai woe tapi hana. Ayah wa pat na geujak keunoe, hana. Ayah wa pat na ilée, mawa duek jinoe. Syedara singoh hana sikula. Ka aneuk na teungeut? Hana. Apa yo? Buka. Ba. Neukheun neujulok. Ka beureh. Maklum lé ureueng agam. Bak saboh jamoe hai aneuk poma meulet-let, bak saboh pijet hai intan poma meujaga. Uroe ngon malam geupapah geuratem-ratem, sinyak beujipet lam ayôn poma meududa. Han teungeut mata meujaga bak tem-tem lawét, tuboh nyang sakét di poma hana geukira, sayang-sayang keu gata. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até sibijéh mata, aneuk boh até sibijéh mata. Bandua teungeut. I peurumoh rhoi babah lom. Sambai ata sikak inoe rot noe teubiet. Na lakoe droen lagèe nyan. Eh, na. Pat takue. Tapi meunyoe palaén ka kutreun. Ya. Sayang ureueng droe. Buka. Buka, buka, aman, aman. Neupeulen nyoe. Peulen kipah angén. Ka. Aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Ka lheueh bunoe. Peue teuma geuh? Langkah nyang seulanjut jih peue teuma bunoe? Seulaweuet. Óh lheueh nyan rayeuk aneuk nyan reutak nyoe, nyoe 6 thon umu ho tamé, beungoh bak sikula. Seupôt keunoe u balée, malam u balée, keupeue? Nak geutanom peundidikan agama dalam tuboh, tuboh aneuk geutanyoe. Tamat SD kheun bak aneuk. Neuk. Baroe jih mama meudoa ngon abu aneuk. Kumeulakée beurôh aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama aneuk. Oi, lôn hawa ku aneuk, kah teuka jak dayah rayeuk, pajak aneuk, kajak u dayah. Mama. Adék jak SMP nyoe. Apabila singoh adék ka tamat SMP, adék jak u dayah. Hana masalah aneuk. Tamat SMP tanyong lom bak aneuk, "Dek, pajan dek kajak u dayah?" Mama, adék ka tamat SMP. Lam minggu nyoe adék jak u dayah. Beutôi ya, Neuk? Beutôi, Mama. Tapi syarat. Lôn mak meunyoe neujok u dayah bék bak toe. Ho cit, beujiôh lôn, Aceh Selatan keudeh, Labuhan Haji. U Madinah jak kajak aneuk eu. Peue Labuhan Haji? Ibeurangkat aneuk miet. Sithon. 2 thon, 5 thon. Hana iwoe-woe dayah. Igat nyan dua di rumoh. Ihara katée jih lagée geukawén. Hai geungroe hara katée. Dua di rumoh. Geumayang lé ngon lakoe. Lakoe teungoh nonton TV teungoh geuéh meunan kan, geujak peurumoh bom punyueng geutarek. Mesabe. Rabbi habli minas salihin ka leupah Labuhan Haji. Geumayang. Kok seunang geuh? Bék mama, bék mayang. Hanjeuet tamayang lé. Dua gitu. Kuhai. Aneuk ipak dayah kok bangga geuh nyang geuwirit beurokon ka 5 thon hana iwoe-woe. Labuhan Haji. Iteupon lé, "Mamak, sehat?" "Alah, alhamdulillah, aneuk, mamak meudoa sabe, no. Abang kiban ka sehat?" "Lôn hana peue-peue, Mak." "Ayah ho?" "Na nyang pat nonton TV." Obah meunan keudeh bék neupeukaru. Payah kuganggu. Lheueh geupeugah haba dua geuh. "Bang, na deuk neuh?" "Deuk." "Na pajoh bu?" "Pajoh." "Tageue inum nyoe pakai manok na jeuet?" Laén lagée hanjeuet. Indomie pakai manok i rumoh. Itu hawa di gungkuah, tayu tagong kuah pliek ni, hana idong. Sambai idong, Indomie ruboh, hei keu nyan. Bukan dipajoh bak jih, babeh tapi. Meurunoe, meurunoe, meurunoe. Meurunoe kah dara, tagong kuah leumak, tagong kuah sakeue. Beujeuet, lakoe singoh dumpui lakée. Oi, dumpui lakée. Dumpui lakée. Kutagong Indomie pakai manok jeuet? Jeuet. Lakoe geunonton jeuet. Dua. Kok seunang. Peurumoh rot oh noe isok i rumoh. Dua di rumoh. Hai peue masalah mak lakoe droe? Watée geumagu keu mak lakoe. Bang, kok magu lah. Hikmah. Hana treb ka masak. Geukheun bak lakoe, "Bang, makan yuk." "Ih, sudah masak." "Iya, kan untuk abang." Oh, kok syok dua. Beudôh lakoe suak, beudôh. Buka tutup hidangan. Rak, buka. Ban geu-eu meunu, ijo mandum lam ceupeng. Geutanyong lé lakoe, "Dek, ini apa?" "Ôn keurundong." "Ôn keurundong ka tagun." "Hai bang, kaméng landok bak-bak abéh pajoh ju." Ya rek deh, nyang keureumeung. Keureumeung kabi, laén pih hana mamo ju. Ôn keurundong habéh, keureumeung habéh, pakon habéh? Kana droeneuh sampai. Hana kupeugah bunoe. Lakoe teungoh meukhanduri mak, gusuk bak lôn. Padahai keureumeung nyan kon makanan kamoe. Tapi habéh pakon, yeh neugeusuk sabab. Di sampéng. Nyoe si kaméng tapajoh. Droeneuh sampéng. Nyan si kaméng tapajoh, nyan paih jih buak tatrom. Nai noe. Ana. Hai mak, peutimang lakoe hana hék, nyoe kuwék keunan lé bacut. Hana hék peutimang lakoe, nyang peunteng mak peugah haba ngon lakoe beugét ka abéh. Droeneuh mak bagah tamong syeuruga, ureueng inong nyang peuseunang até lakoe bagah tamong syeuruga. Peuseunang até lakoe kon meucéh bri idin meukawen dua, putra cit peugah haba mantong peuseunang gobnyan ka béreh. Watée geuwoe lakoe hing-hing dah. Geujak lakoe keudeh. Nyoe keu nyan, kon. Kiban cit peuseunang até lakoe, peugah haba ngon lakoe beugét. Beusibok malaikat, nan teuh mak, malaikat i sampéng keudeh. Gobnyan meunyoe gét geutuléh, "Syeuruga, syeuruga, syeuruga, syeuruga." Asai seunang até lakoe. Bék tumpang keuieng ikeue lakoe. Kana ladôm ureueng inong tumpang keuieng, ureueng inong lôn sukot. Suap geutumpang keuieng. Bak pintoe geudong. Lakoe keuneuk jép kupi espresso. Suap geudong lakoe, geudong peurumoh pintoe. Ho! Ban peurumoh. Ho! Nyan meunyoe meunan peurumoh bang, ingat laju ata yub moh. Khu! Nyan jih nyan. Meuseu na peurumoh lagée nyan su. Ho! Nyan keudeh ingat. Khu! Oh, kuat teubiet siat, kuat jép kupi wan. Droeneuh tiep malam teubiet, neukalon lakoe sijih neuteubiet-teubiet. Neupéng hemat nyang baroesa, hemat péng jak bloe tangieng hana su ka neumiet. Pane na su mai tangieng. Ugoe gura malée nyoe. Kan gara-gara hemat, neukalon dikeubah péng, dumpeue na jak bloe keu aneuk nyoe. Droeneuh tiep malam teubiet, poh jinoe han teubiet, suboh barô neuwoe, abéh péng bak droeneuh. Malam nyoe han jeuet teubiet. Kamoe. Suak. Siat kuteubiet, ateueh ka kuwoe. Hinan kujép ié ikeue terminal hinan bak kios rot nan, nyang bak kafe rot nan. Wan kujép ié teuk kuwoe ju. Han jeuet teubiet. Neukalon lôn sijih ngon gara-gara hana teubiet. Aneuk miet meutamah kan gara-gara hana teubiet. Tamong. Nyoe kan inong laén nyoe. Kan inong laén, blang poroh punya barang. Tamong. Geukundok ureueng agam. Siap geukundok. Latée ureueng inong. Ya, geukeulok. Nyan kan ya, hai bangai, hai kan ya. Dan geuseumiké lakoe nyoe patah geusoh, sigoe soh beumpacak. Kuya, dum ureueng inong. Jeulamé ureueng nyoe murah-murah, 500. Bék tamita nyang kadi. Nyang jeda mantong sijuta péng, dua boh meureumpok. Hai gobnyan ka awai geuteurimong meuh le jameun. Ureueng nyoe pane mungken le lom. Tamong. nyang neupeugah nyan beutôi, tapi cara peugah salah. Ci mita beusibok malaikat. Beugeutuléh syurga, syurga, syurga. Kiban cara geutuléh? Bak keueng mak. Abang. Inoe mak, bro, inoe mak. Abang. Jadi lakoe deungoe keudroe. Wah, ya. Hana cak. Oh, kuteubiet siat, kuajép kupi. Meunyoe kanoe jak bèk teunuwoe beuh. Pakon? Lôn yo kupocong. Nyan malaikat sibok geutuléh, "Syurga, syurga, syurga, syurga." Geudong lom, butai peugah lom. Seunang malaikat, seunang até lakoe. Ateueh meunyoe ka teubiet neubloe Indomie pakèk boh manok saboh beuh. Indomie pakèk boh manok, pane trép geuwoe nak keumong. Cara teuka. Ka meunan mak. Peugah abang lakoe beugét, nyoe meunan si ureueng inong meudeh meunoe. Ong keurundong geubi keu lakoe geuh. Keureumoh. Makanan awak nyoe geubi. Abéh geupajoh, pakon? Yeh, rueng geugeusuk, geudang sabe. Nyan ban mak, hana hék keu jeumang lakoe. Kah. 8 thon ka hana iwoe-woe, 10 thon ka hana iwoe-woe, ka iseumeubeuet. Igat nyan di rumoh, dua geuh. Pat nyang na beuet geujak beuet. Pat nyang na zikir geujak ikot. Geujak beuet keunoe bak teungku, geujak beuet kitab fikah, geujak beuet kitab tauhid, geujak beuet kitab tasawuf. Beuet tauhid, keupeue tabeuet tauhid? Untuk mengenal siapa yang kita sembah. Disambung sigoe taleueng. Allah wujud. Disambung Mariana, sambung. Ci beukompak, beukompak antara balée deungon nyoe, deungon seuramoe, ci beukompak. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu hayyah. Kalam qadirun muridun. Sami'un basirun. Nyang dikira nyoe putra? Sifeuet 20. Padum boh sifeuet bak Allah Taala? Kau beurah. 20 nyang wajéb tateupeue lé geutanyoe. Sifeuet bak Allah Taala cukôp jai geukheun sifeuet kamalat. Pèk dua beurah 20. Nyang wajéb tateupeue lé geutanyoe na 20 boh sifeuet. Meu 20 boh, meu 20 boh geuyue habéh tateupeue. Ulôn geuyue mandum. Sifeuet bak Allah Taala cukôp jai geukheun sifeuet kamalat. Nyang wajéb tateupeue lé tanyoe na 20 boh sifeuet. Iwoe nyoe reutak nyoe. Geujak peunteng beuet tauhid. Iwoe reutak nyoe u rumoh. Reutak aneuk miet nyoe. Apa ini? Ngeut, ngeut, ngeut. Bèk ngé-ngé beuh. Yuk, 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 nah, yuk, yuk, yuk. Ah, beres, beres, beres. Ateueh na peue kuteumanyong? Beuh? Beuh? Tuah kah, tuah, tuah. Bèk amat beudiri, beuh, tuah. Ah. Iwoe reutak nyoe, ihôi droeneuh. Mak! Reutak nyoe, nèk sidi. Hai lôn kuwi rumoh di aneuk droe ku. Nyang teuleut na. Hai po teuleut, teuleut siat, nyang keulimong. Mak! Nyan lôn kuwoe dakwah keu kuwi, kuwi uroe nyan. Leuhô barô kubeudôh. Mak! Peue peudege droe dan namiet? Droe tanyoe uroe beuet leubeh mak nyan. Mak! Iplueng mai. Pakon, Dek? Peue buet nyoe? Kutagumpeue geuh. Tamong laju. Mamak, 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 bunoe ibu kan geupeurunoe bak kamoe agama. Peue geupeurunoe? Geupeugah lé ibu, mamak, mamak, peugah lé ibu kan, makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nyoe, mamak, nyoe. Mamak, mamak, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allah Maha Besar kan mak nyoe bahasa Indonesia. Nyang bahasa Aceh kiban, mamak? Tuhan Maha Rayeuk. Mamak, mamak, mamak. Ubé na mamak rayeuk Tuhan? Geuh. Nyan mi tembak droe kiban jalan tu. Ubena rayeuk Tuhan, gimana cara tu? Nak peugah raya that-that. Peugah raya that-that, Tuhan ka bukok, ka beuntuk. Sementara geupeugah, "Laisa kamitslihi syai'un," hana seurupa Allah Taala ngon sapeue-sapeue pih. Tuhan hana meubeuntuk, Tuhan hana meujisim. Nyan tapeugah Tuhan raya that-that. Sama dengan Tuhan ka meubeuntuk. Sementara bak Tuhan na sifeuet mukhalafah lil hawadis. Hana saban Allah Taala deungon peue jeuet, mustahil tapeugah saban. Kan hana saban utôh ngon meulasah. Na saban utôh ngon meulasah? Hana. Nyan kiban cara tapeugah. Watèe kheun lé gob, "Allahu Akbar." Peue makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Ubena rayeuk Tuhan. Kan Tuhan nyang rayeuk, peue tra cit, peuneujeuet Tuhan nyang maha rayeuk. Geupeujeuet langét asoe langét, geupeujeuet bumoe asoe bumoe. Saboh teuk. Peue tra saboh teuk, beuna tabeuet ileumèe tasawuf ala kadar. Tasawuf nyan mak untuk peugleh até. Nyoe inoe. Ujub teuma, ria teukabô, disinan nyang le ureueng binasa. Ureueng nyang gleh até toe ngon Allah Taala, ureueng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Contoh, Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura. Kiban keulebihan geubri lé Allah. Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura meunyoe geukheun keu ureueng kah lagèe kaméng, nyan ateueh jeuet keu kaméng. Kiban keulebihan geubri lé Allah. Saboh uroe dalam riwayat Syekh Bang Khalil geupakat jak ureueng Warab singoh. Kon thon ukeue singoh, uroe nyoe geupakat. Teungoh duek bak keudè kupi, na peuet geuh na, geukheun lé Abuya. Hai. Singoh jak Warab. Di ureueng nyoe peuet ka tahu. Geuneuk kheun kon Abuya peue. Teumeutée Abuya cukôp keuramat. Meunoe kheun kah lagèe bui. Nyan ateueh jeuet keu bui. Nyan ban keulebihan Abuya. Geujak hana kheun sapeue. Singoh jak Warab. Di ureueng nyoe peuet ka tahe bak guru. Oh, singoh jak. Kiban cara ma Abuya? Woe u rumoh peugah bak keuluwarga geutanyoe singoh jak Warab. Hei, bro, jak. Woe u rumoh peugah bak keuluwarga geutanyoe singoh jak Warab. Mumang lakoe watèe geuwoe. Geuseumiké lakoe, kiban cara kupeugah bak peurumoh droe ku. Peurumoh droe ku sikrek kupeugah 10 siuet. Nyan atra jeulaih, peulom nyoe hana jeulaih. Watèe geuwoe ban geudong bak pintoe geu-eu peurumoh, teungoh geumosok ram geunumpang geu-ie lakoe. Nyan paih that. Geu-eu peurumoh. Peue? Bu ka lheueh. Ka, peue lom? Bina bajèe lôn boh lam taih mandum. Ho nak jak meukawen laén? Kon. Lôn singoh keuneuk jak u Arab. Geubeudôh peurumoh bak dhoe lakoe geumat. Na sugoe mulai nyoe. Soe peugah droen jak u Arab? Ka jiteupeue bangai, peue bangai lom. Keu bangai keu lakoe. Malaikat deh lom. Nuraka, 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 nuraka. Hai peue bangai lakoe lom. Singkat cerita, mak, singoh uroe, Abuya geudong keu u laôt. Hinoe u laôt. Keudeh. Ah, keu u laôt. Nyang geumè nyan peuet droe, rot uneuen dua droe, rot wie dua droe. Di ureueng nyoe geukalon lé u laôt. Soe? Hana gobo. Ngon peue tajak? Ka iem ikelingon. Geutampa lé Abuya lam tanoh itu. Ka iem. Kheun lé Abuya, "Nyoe uroe nyoe patéh haba lôn, dah ka deungoe?" "Na, Abuya." "Jih peue?" "Laôt, Abuya." "Pét mata, meunyoe gohlom kuyue bleuet, bèk bleuet. Sira pét mata baca, 'Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta.' Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bèk ka bleuet. Meunyoe ka bleuet, i laôt ikeue. Nom, han meurumpok eu. Ma keuh." Bangsa meunan keuh. Na ka deungoe? Na, pét. Pét. Mulai. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. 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 Bleuet. Bleuet dulu. Ban geukalon hai mak, kubu Rasulullah ikeue mata geuh. Na sidroe ureueng agam hana bleue-bleue. Nyang meudawa ngon peurumoh bunoe. Nyang geumat dho lé peurumoh. Nyan hana bleue-bleue. Ikeulengan. Oh, bleue. Geudeungoe keu Abuya nyang kheun, jalan geuh nyan, "Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta." Kheun lé Abuya, "Bleuet!" Blak geubleuet. Ban geukalon kubu Rasulullah, geuklik, "Abuya, peue? Kubu Nabi, kudu peue?" Nyan neukalon keulebihan geubri lé Allah. Ureueng gleh até toe ngon Allah Taala. Idio cit teh dia. Tak ho troh. Meuseu hinoe di Blang Poroh, idroeneuh mak, neuneuk jak u Arab, ihôi jak u Arab 15 thon teuk meuseu. Umu droeneuh uroe nyoe 65, umu suami 75. Meunyoe 15 thon teuk bak adat, secara adat ka ciko. Bagaimana cara Teungku? Cit teh aju untuk tuboh. Ma ék nyoe Teungku. Hai, na ragu neuh keu Allah Taala. Na nyang mustahil bak Allah Taala. Lheueh neupula bak u sampai rumoh, soe boh ié lam bak u? Na ta neuboh ié lam bak u? Itulah kekuasaan Allah Taala. Bèk ya neuciwiri, tak ho troh. Kheun ju bak lakoe tu. Hai, nan jak bak dakwah bunoe. Na i luwa ku dah. Ureueng peugah ngon Sri, "Ya Hayyu ya Qayyum." Ureueng lom, "La ilaha illa anta." Mang kiban mang, nyan keuh tacit teh. Kan jeuet tateh, nyan keuh sigohlom tateh tapeugah bak aneuk miet lé, enteuk gadôh tanyoe hai deuh seutôt. Geupeugah teuh bak aneuk, "Aneuk, lôn teuk tuboh keuneuk wirid ngon abu." Dikeudi teungoh kuwirid kamoe ka gadôh, bèk ka seutôt aneuk, kamoe ka wara. Nyan pat péng ngon kajak sikula, nyan pat péng ngon kajak beuet, na adoe bèk kampake, na kadeungoe, na dada. Suboh geuwirid. Ngon lakoe geuwirid, geukheun lakoe geuh. Nyan ié-ié lé katoh. Ka, nyan bèk kableuet lagèe geupeugah lé Teungku Sri beuklam. Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bèk kableuet. Meunyoe kableuet, meusangkot kah leupah lôn. Nyang hana soe urot lôn keudeh Arab. Na kadeungoe? Na. Pet. Geupet di bandua. Mulai. Mulai tu. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, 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 ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Bleuet! Blak geubleuet. Bah, hayeu tutu batèe liak bandua geumeusangkot. Peubuet iyup tutu batèe liak, até teuma hana göt. Nyoe droe ku nyang peugah hana göt até. Lôn mak hana göt até, ria, ujub, teukabô, iri, cukup rayeuk mantong bak lôn. Keupeue cit neupeugah Teungku? Sama-sama geutanyoe peurbaiki hati. Ngon peue Teungku tapeurbaiki hati? Salah saboh bermulazamah deungon seulaweuet. Tabermulazamah deungon seulaweuet. Tiep beuet lagèe biasa, nyang wajéb beuet. Lakoe na geubeuet, peurumoh na geubeuet, aneuk na beuet, insya Allah rumoh tangga göt. Apabila rumoh tangga nyoe ka göt, insya Allah masyarakat akan göt. Apabila masyarakat nyoe ka göt, insya Allah nanggroe akan göt. Apabila nanggroe nyoe ka göt, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekedar beriman tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Pasti kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ngon beuet bahagia lam donya, ngon beuet bahagia di akhirat, deungon beuet bahagia donya dan akhirat. Soe peurintah? Peurintah Rasulullah nyang taperingati malam nyoe. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, Kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi nyang neupeugah lé Nabi, tok dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Beuet jaroe, beuet jaroe. Hai lé. Allah. Otak ah. Lé mak. Nyoe nyang sakét. Nyoe mak kan? Oh ni. Sigohlom tabaca doa, meunyoe neulewat-lewat u Lhoksukon, neupiôh bak lôn. Neusyara ni deh. Ilôn ka kuanggab ureuëng droeneuh syara ku inoe. Pakah na ureuëng droeneuh inoe. Nyoe. Meuseu neulewat-lewat u Lhoksukon, neupiôh gampông lôn nan gampông Simpang Dama. Pat Simpang Dama, lewat Geudong Pasé, lewat Simpang Mulieng. Simpang Mulieng, óh lheueh nyan Simpang Dama, Bengkolan Patah. Patah Bengkolan Padama, bék ilée ureuëng bui habéh koh. Nyan ban patah. Sabab na bui. Ilét lé Geuchik Mansur rot déh keurueng. Nyoe, ka Geuchik Mansur, kamoe toto rumoh, Geuchik Mansur nyang paké cuk gul. Blah déh krueng gobnyan, blah noe krueng lôn. Gobnyan na grup lé bui saboh. Na bajée lom. Rupanya uroe nyan watée geutôb bui nyan hana maté, rusak, bui rusak. Iplueng teukeunong blah noe krueng ilangue. Paih bak ikeue rumoh lôn, jalan Medan Banda Aceh, watée troh bak Bengkolan Simpang Dama, ineuk balap keunoe u Lhokseumawe habéh koh. Nyan bui nyan. Tupat ijak bui lam rakmi maté bui. Maka igelar Simpang Dama bék lé ureuëng bui habéh koh. Meunyoe moto sering piôh inan lam lueng. Maté nyang bak supir. Supir ya awai-awai meusti teupat Simpang Dama, hanjeuet hampa. Wajéb teupat. Ngomong. Nyang inan mah. Peue-peue lé singoh bak neujak u Lhoksukon boh soe ban Honda. Na syara ni deh. Ilôn mak rumoh, hana payah tamong gampông lagée droeneuh. Nampak payah kutamong, payah kutanyong bunoe. Jalan nyoe hôi, jabeue-jabeue jalan bunoe. Kheun panitia, hana payah tueng, hana payah tueng. Empat keudroe. Leupah kheun teumpat, mah hana teumpat. Nyoe teuk watée teubiet, hana kudoh teubiet. Wéh-wéh bakso, nyan mantong inan. Asai peumoho teubiet, bék buta lam bakso. Buka. Ilôn mak rumoh binéh jalan, teukeudi singoh peue-peue basoe Honda inan Simpang Dama, na lôn. Ban basoe Honda maksud. Neukheun bak aneuk muda inan. Pak, rumoh Teungku Yusri. Nyan pat ibu deungoe ngon Bengkolan. Deuh rumoh. Dari pat, Kak? Lam Poroh. Neujak aju keudeh rumoh, bék na peugah bak lôn. Lôn Teungku ka na bon, bék neupeugah hana kuturi. Lôn Teungku Lam Poroh, keunan nyang neutreun dakwah malam nyang posa, keunan. Oh, bro. Iban. Ban Honda ka basoe, mampu klik. Dompet ka gadong. Aman ya. Manoe-manoe lé seumayang Maghrib bak bubu eunteuk dan nggih. Honda ka teumpéh. Dompet tabloe. Asoe dompet mita keudroe. Hai meunan lah kira-kira. Nyan kan bahasa kinayah kan, dompet ka gadôh. Nyan kan lagée geupeugah, "Péng hana lé meusineuk." Kan meunan geupeugah. Ha, meunan. Nyan mak insya Allah meunyoe lôn na hideh. Lôn na i gampông. Adak hana i gampông neujak aju rumoh, nyan kuyue tangani bak ketua pemuda. Ka intat sa cara lôn keudeh u Blang Poroh. Meukiban cara ku intat gurée, hana ngon intat peuék moto. Meuhana moto, jok péng woe. Insya Allah na ngon woe. Oh, neuéh hideh, cukup raya teumpat éh. Rumoh lôn ubé raya mak. Na kama 20 boh. Hai bilék, bilék teumpat éh nyan. Bilék dayah. Lam musala pih jeuet éh. Manoe inan ju bak kulah. Balek-balek ju inan lam kulah. Enda kira dah. Nyan, mak. Kemudian yang kedua, mak, lôn malam nyoe keuneuk woe. Neumeudoa mak, kareuna lôn, lôn jak sidroe biasa hana lôn mé ngon. Pakon hana neumé ngon, Teungku? Hana meukarat-karat mak, meusti lagèe nyoe. Nyoe meusti na kumé ngon. Nyan ka jeuet lé meunoe ka WA lôn. Teungku, karab bosa. WA, paling. Taduek bak keudè, meurumpok ngon lom meusti ka tapeugah haba tanyoe. Tajieb ié lé, iji ka nyan. Teungku, deungoe. Lagèe udép capli intensif. Hanjeuet sembarangan. Beuh ateueh kasô, anak mama. Ai, ku seumiké droe ku, kujak sidroe ku. Sampai lom meunyoe kujak sidroe ku lé nyoe hana meukarat-karat. Meusti nyoe lheueh kudakwah lé nyoe, kuduek di inan, kuduek sampai beungoh, siap. Tapi meulayu hana duek. Wah. Nah, meunan. Kemudian, hai mak, neumeudoa keu lôn, beuseulamat lam perjalanan, beujiôh segala mara bahaya. Amin. Kemudian yang kedua, mak, neumeudoa keu lôn beuteutap lam ibadah, maté beuseulamat iman. Amin. Beumudah raseuki, udép bahagia donya akhirat, dan beutroh peue nyang kurencana. Amin. Droeneuh hom neuh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Kamoe malam nyoe, ya Allah, meupeurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah. Dari acara bunoe poh 8.30 nyoe ka poh 1 lewat 3 minét. Kamoe ikhlas meuduek inoe, ya Allah. Maka deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi kamoe, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neupeuamphon, ya Allah, desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuteutap kamoe dalam ibadah, ya Allah. Neupeumaté kamoe dalam keuadaan beuseulamat iman, ya Allah. Neupeumudah raseuki kamoe, ya Allah. Meunyoe na utang beu-ék, kamoe bayeue utang, ya Allah. Bék malée kamoe, ya Allah. Bék jidheuet kamoe, ya Allah. Dan neupeubahagia udeb kamoe donya dan akhirat. Nyan ka lheueh kumeudoa. Nyan ka beutôi. Nyan bék na nyang kheun singoh. Dakwah beuklam hana doa. Nyan ka lheueh kumeudoa nyoe. Cuma hana basa Arab teuka. Nyan. Nyan mak. Keu terakhir nyoe tabaca doa. Hai tabaca basa Arab. Doa kali. Nyoe tabaca basa Arab. Beuet jroh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. ووالدينا وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن. إياك نعبد. صراط الذين غير المغضوب. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mak dan ayah sekalian, mungkin bunoe na bahasa nyang teupeh peurasaan. Nyoe mak bri that kulakée meu'ah, ka neupeumeu'ah. Bak ureuëng chik lôn nyang agam, adoe-adoe lôn nyang agam, ka neupeumeu'ah. Alhamdulillah. Meunyoe ka neupeumeu'ah, pajan-pajan mantong lôn woe bak Allah ngon ureuëng droeneuh disinoe lôn hana meudosa. Maka unoe keuh mantong leubeh dan kureueng. Kureueng dan leubeh lôn tulakée meu'ah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.